baai. Wun mɛc Deŋ nɔm luɛɛth in bï riŋ ë ciɛl baai ku wiɛɛu. Ye thiäŋ naan ŋic nok jöŋ në kuur ɛn cï raan ë wai ɛn cï bï wei awuɔk wa awuɔk yan dhiën kuɔc. Awuɔk wa awuɔk yan dhiën kuɔc. Rɛ̈ɛ̈r weth kë cï göök baai kuɔc thiäŋ dït abiën acï lɔ wil wil col kiëc kë wil luny nɔm. Cïn dee këdɛ lueel nyanyda yɔl ïn akoth abï loon tuŋ mɛnh rɔt ke thiëc yɔu. Wën diɔ̈ɔ̈k wa Deŋ kuɔc aguet bï lɔ dhiɔ̈ɔ̈k ye kuur ajö nyai awuɔk ɛn cie kum awuɔk. Awuɔk wa awuɔk yan dhiën kuɔc raan ba wok ke lɛc del köŋ diën cuëc kɛn wuɔt ke lɛc kë käc ke lɛc ɣɔm bï lɔŋ yïric. Tim tɔɔc dït cän baai puɔl, an puɔl baan dït dɛk cien, ye kök wei ye ŋö, de riny kök cïn diu ku meth, ke juëc ë bɔ̈ ke ŋic meth acï raan ë bɔ̈ ke man ke këc lec bɛ̈n, guɔ bɛ̈ny mɔ̈ɔ̈th thiaak rial. Ee, bɛ̈ny mɔ̈ɔ̈th thiaak rial, aguɔ geny bän yath, bɔ̈ na cïk bän ë däŋ dït ke kë dït, cï looi baai wël nɔm riɛŋ, ë col ruk athuc ke cï dhiɔp. Ku jɔ kuaŋ an cï dan liec, baai pek ku gäm lueth në bäny. Anin ë ka tueŋ ë wäär wok man kur aloor ë na bɔ̈ wë lɔ dït kök ë, an cï këdït teŋ jäl wa në cäk dït thiɔ̈ŋ. Ka ke cak liu go thuat, ku dït ë maŋai wo mac löŋ. Akur Deŋ, ku dït jɔl juɔŋ kony ë dak ku palɛŋ ë lip. Pan a jaŋ gɔl bï, wei ŋɔɔk ka piöl. Ku dït ë ŋɔɔk ka ke cak liu go thuat, ku dït ë maŋai wo mac löŋ. Akur Deŋ, ku dït jɔl juɔŋ kony ë dak ku palɛŋ ë lip. Pan a jaŋ gɔl bï, wei ŋɔɔk ka piöl. Ku dït ë ŋɔɔk ka ke cak liu go thuat, ku dït ë maŋai wo mac löŋ. Akur Deŋ, ku dït jɔl juɔŋ kony ë dak ku palɛŋ ë lip. Pan a jaŋ gɔl bï, wei ŋɔɔk ka piöl. Ë ŋɔɔk mathɔn dït ë baai gï, baai gï wo bï, ku man cieŋ adïŋ dïŋ bï baai kɛɛk, ku ŋɔɔk ë diäk, ku nɔŋ biäk dït, adɔl ku biöör dït apiöl ë wunda, ku bï lɛɛt ë mec ë mat, ku lɛɛt jɔ ya juɔŋ kony ë dak. Ë ŋɔɔk mathɔn dït ë baai gï, baai gï wo bï, ku man cieŋ adïŋ dïŋ bï baai kɛɛk, ku ŋɔɔk ë diäk, ku nɔŋ biäk dït, adɔl ku biöör dït apiöl ë wunda, ku bï lɛɛt ë mec ë mat, ku lɛɛt jɔ ya juɔŋ kony ë dak. Ë ŋɔɔk mathɔn dït ë baai gï, baai gï wo bï, ku man cieŋ adïŋ dïŋ bï baai kɛɛk, ku ŋɔɔk ë diäk, ku nɔŋ biäk dït, adɔl ku biöör dït apiöl ë wunda, ku bï lɛɛt ë mec ë mat, ku lɛɛt jɔ ya juɔŋ kony ë dak. Ager acï lɔ bɛ kual gal. Ë kɔc luaar ë yen nɔm atuŋ aduk ye tuŋ de ke cï kaŋ dït. Ager arëŋ. Ager acï lɔ bɛ kual gal. Ë kɔc luaar ë yen nɔm atuŋ aduk ye tuŋ de ke cï kaŋ dït. Ager acï lɔ bɛ kual gal. Ee, yen rin ke Bɛ̈nydït. Ee, yen ɣɔn cï piɔl ayum arëët. Ee, në guëc cɔk guëc. Paande ë Pathuɔ̈ɔ̈da, ku bɛ̈n cɔk bɛ̈n ë ya thaar ë kɔc ke Nhialic, wek ke pan Aruu, taban, wek ke Ruweŋ. Ku awal pil awal, wek ke wuɔt pan Aruu cï guëër tɛ̈n, ku wek ke wuɔt wäc yic, në guëër cɔk guëër. Ye man abaŋ de raan thiëk, acï bɛ̈n ke kɔc biäk ke ku jɔl a kɔc ke pan nɛ̈ɛ̈den. Ku jɔl a wok cï bɛ̈n, wok kɔc ke yï moc ë ye köölë. Kë bɛ̈n bï wok, wok bɔ̈ në kë cɔl miɛt piɔ̈u, kɔk bɔ̈ në kë cɔl ɣän wäc yic. Cït man tɔ̈ tënë, yɛn ë raan wundäŋ, ɛn ë raan Paru, lakin ade nɔŋ wundï. Lakin nyin ë löŋ, ɛn acan bɛ̈n ë kööl, acan bɛ̈n ë kääc bɛ̈n, ë rin ke Bɛ̈nydït. Ka yök ke bï wok kɔc kuan ke Ruweŋ, can wok ë gäk kɔc dhiau në thaa thok ëbɛ̈n wek kɔc kuɔ. Thaa thok ëbɛ̈n wok ë rik wok dhiau. Ɛn cï bɛ bɛ̈n ë ye köölë, ku cï wundït aguɛ̈t ë buɔl, ku cï mat ë kööl, ku cï wok bɛ jɔ nïïm. Abuk bɛ mɔ̈l ë dhiëëu në ye köölë ke Nhialic në paannhial ke ku leec. Rin ke Bɛ̈nydït. Wok mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Ka cɔl loi piny de Ruweŋ. Aŋic këraŋ keek. Lɔ̈ŋ, ɣok lɔ̈ŋ, mama. Ɣok bï jɔ. Yïn bï jɔ luui, yïn bï lɔ̈ŋ. Kënë ya köölë, ke Nhialic në paannhial alɛcku, wek kɔc ke Ruweŋ wala wek kɔc ke Pariɛŋ. Ɛn ka të pïïr tɔ̈ ɣok thïn, ku jɔl a dhiën tɔ̈ ɣok thïn, ku jɔl a man cɔk bɛ mat ya köölë man piɛth, piny në Kakuma 3. Bɛ̈n cɔk bɛ̈n bɛ̈i ënë, kë tueŋ, ke wɛ̈t Nhialic, yen abok, en abï ɣok mat në ye köölë. Ka cï lueel në buŋ de Kɛ̈ŋ, Kɛ̈ŋ 10, lueel ëlë mɛnh piɔl piɔ̈u ke kɔcken yiën dhiëëu. Lakin ë köölë, mɛnh piɛth piɔ̈u acï kɔcken yiën miɛth piɔ̈u ë ye köölë. Rin ke Bɛ̈nydït. Yen, ɣok cï piɔ̈ɔ̈th miɛt në baai yic diäk. Ɣok cï piɔ̈ɔ̈th miɛt abaŋ de pan ëden ë meth. Ɣok cï piɔ̈ɔ̈th miɛt abaŋ de paanden ë meth. Ɣok cï piɔ̈ɔ̈th miɛt abaŋ dhiëth ë nyathïn, wala pan ëden ë kɔc ke köölë ka cï ɣok mat nïïm, rin ke Bɛ̈nydït. Cït man lan bɛ̈n ke cɔl wun Aguɛt cï man kääc ɛn ënë ë köölë, an raan kääc ënë ka cɔl Ajak Tɔ̈ Rijoli. Kääc ɛn, acan ɛn ke cɔl Paciɛt, wën ë Paciɛt na wën, nyan awëndiɛ̈ tɔ̈ thïn. Le bɛ̈n ke cɔl thïn ë dhök Pawany, nyan awëndiɛ̈ tɔ̈ thïn. Rin ke Bɛ̈nydït. Kääc ɛn ënë, wek kɔc la daai, abï jɔl a lël ajam, jɔl ajam, ajɔl ajam, ŋuan jam. Ee thuɔ̈ukï, but lakin ɣok tɔ̈ piny de Kakuma, tɔ̈ piny de Kakuma kɔ̈k ë ɣööt tek. Acan lui wun tök ku loi këde kɔc kek lɔ, kɔc kɔc lɔ, kɔc kɔc ku paar wok kedhie. Rin ke Bɛ̈nydït. Wok thuɔ̈u abuk puɔl kɔ̈k bɛ̈n yök kɔc loi këde miɛt piɔ̈ɔ̈th ë ye köölë. Kënë bɛ̈n aka, Nhialic kënë wok, wok bï lɔ̈ŋ, bï kɔc bïk jɔl lɔ miɛt piɔ̈ɔ̈th, bï kɔc lɛn pol, lë bïk jɔ pol ë thaap ëbɛ̈n. Wok cï röt lɔ, pan ëden, meth, ka cuk lɔ, kɔc ke yï meth, wok wedhie, wok cï wɔ luɔ̈p bei në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Jɔl a jiɛɛr ɛn ye köölë ba lɔŋ 3, wok cï piɛth arëët, Nhialic kënë wek. Amen, amen. Wok cï piɛth miɛt arëët, yen, man tɔ̈ ɛn, ɛn cɔl Angelina Ajak, lakin ɛn abun. Kënë nyin tɔ̈ ɛn thïn ka, piny de Kakuma 3, ɛn kok ë rou. Mary nyan yan miɛt ke tɔ̈ piny de Kakuma 1 ka abun ëtɛ̈ɛ̈n. Lakin wën bï ɣok aca lueel awok, kɔc ke yï moc, ka abunde, de paan yï nya, en abï ɣok jɔl luɔi welcome. Acan en, cök thiëëk ë nyan raan, ke wun nya, en abun baai. Lakin wun moc, aca abunde baai tën ku lɛ̈ŋ ka thiin kuɔn tem kɔk ɣok jɔl wën. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ke thaar ku cïn lueel abuk looi, ke yen ka yok cï gam agut paannhial. Rin ke Bɛ̈nydït. Ɣok mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Ɣok bï lɔ̈ŋ, can en bï kɔc ëbɛ̈n, bïk la thïn. Wek kɔc daai, wok mit piɔ̈ɔ̈th, wok kɔc ke Ruweŋ, kɔc ke diocese. Wok mit piɔ̈ɔ̈th ye köölë në kë piɛth cɔt bɛ luɔ̈i wok, wok kɔc ke Ruweŋ. Nhialic kënë kɔc daai, Nhialic yïn cuk mɔ̈ɔ̈th, man Ajɔk. Yïn cuk mɔ̈ɔ̈th, acan ɣɔn kɔn këde Ajɔk luɔi wok kääc thïn, piny de dhun wan. Wok mit piɔ̈ɔ̈th ye köölë, man Ajɔk cïn ɣok bɛ mään nïm të cï rɛɛc cak rëër thïn, ke miɛt piɔ̈ɔ̈th cï lueel aköölë ke dhiëëu, ë ku köölë ke miɛt piɔ̈ɔ̈th. Yen ɣok cï piɔ̈ɔ̈th miɛt kë cïn ɣok mään nïm, ku kë cïn ɣok të guiir kɔ̈u paandu, ɣok cï piɔ̈ɔ̈th miɛt ë yïn. Të rëër yïn thïn, ku jɔl a babadu. Rin ke Bɛ̈nydït. A pan man kääc ɛn thïn, kënë pan ë nyan ë Wëndït. Wek bɛ̈n a tïŋ pan ë nyan ë Wëndït, acan ke wɛ̈t piɛth ën a kääc ɛn ë kɔ̈u. Rin ke Bɛ̈nydït. Ë ye lëŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec Nhialic na thiɛɛi, wun ë Bɛ̈nydït ë Yecu Kërtho. Nhialic na thiɛɛi, cï bɛ̈n ë piny nɔm Bɛ̈nydït, cï lueel alä kï piny nɔm, bä piny nɔm dhiëëth, bä kuc cï liɛɛt ë baar. Në ye köölë, ke cɔl miɔ̈c, bï kɔc kaarou, bï ke miɔ̈c në raan. Miɔ̈c tueŋ acï bɛ̈ɛ̈i, Nhialic na thiɛɛi. Miɔ̈c de rou në ye köölë, lur cï ɣok luɔ̈ɔ̈k, Nhialic na thiɛɛi, cï paanda wundu, kë nyan awundun Bɛ̈nydït. Nhialic na thiɛɛi, kɔk lɔ piɔ̈ɔ̈th yum arëët, yïn cɔlku, ke cɔl gift ë miɔ̈c piɛth, bï baai bɛ yen. Rëër bï ɣok rëër, bï yen Nhialic na thiɛɛi, kɔk bï rëër kɔk lääu, kɔk bï rëër kɔk nhiaar röt, kɔk bï rëër kɔk mat ëtök. Ku cï luɔidan buk thöl ëlë, atɔ̈ në yï cin. Ku cï jön ë wɛ̈t ë kɔc, atɔ̈ në yï cin. Ku cï thuëëcda, wala puɔlda, atɔ̈ në yï cin Bɛ̈nydït. Yïn cuk cɔl Nhialic na thiɛɛi, ku yïn cuk nööm. Të këda ye këpiɛth, cï man cïn ɣok bɛ määr abï kɔc ke piny de Kenya, wok ɣok kɔc ke Kenya ŋeep, yïn cuk ɣok määr në ye köölë. Ku cï piɔ̈ɔ̈th miɛt ë yïn Bɛ̈nydït, ku yïn cuk dhuɔ̈k nɔm lɛc. Jam abï gɔl ë yïn, ku abï thök në yïn. Rin ke Yecu Kërtho, Bɛ̈nydït. Amen. Nhialic kenë week, Nhialic kenë kɔcke. Acï kɔc tɔ̈ rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ee yen ɣok cï rɔt lɛc, Nhialic kenë ɣok. Rin ke Bɛ̈ny ɣok ke yiëdï, ee ɣok ke tɔc. Në kë cen lɔ̈ŋ, në riɛl. ke piɛth, ke piɛth. Ka yök ku piɔl miɛt. Ku de ye thaar ka yök. Të luɔi ka thiëk, aŋic ku keek. Cï man ë bï wok, wok ë wun Aguet, ë Bol ë tök. Ku ka de Adöŋ, ku ka de Bɔŋ Jak. Bɔŋ Jak kï tɔ̈ wok ë kööl de Pawɛny. An bï tuaar adin diɛɛr rac arɔt. Acï raan lueel lë, ë guiŋ ŋɛk, ë guiŋ kï kë tui ke mony nya, tïŋ raan mony, mony ade tïŋ, tïŋ ade tïŋ, tïŋ nyande. Go jam ku tïŋ raan acam. Go thiëëc lueel ë ku ya ŋa, ku ŋa kënë, guɔ ya ke mony nyan. Go lueel päl kë cuëŋ ke këde. Athäär, cak röl bɛ rac. Ke këdï ka ba them, ke këdï. Yɛn an mit piɔ̈u. Yɛn an na raan dɔŋ miɛn yök adhɔŋ miɛn yök kuaŋ jak pa weny ye yin dhɔ wan mi lɛŋ de cïn alë guaŋ tim de lɔk cuɔl lɔ ye. Ke tut yen ama guɛt ti ke wan ma dhë boŋ ka ti miɔl. Ba bɛ̈n ë këde rou, në ye thaar, kë ba lueel, aca bɛ̈n cï wok bɛ̈n puɔ̈u Pawɛny, puɔ̈u la wut puɔ̈u, aca wok ke tök, në kööl wok cie kɔ̈k tek. Wok cï kɔc kuɔn, atuŋ nu ja cuk kɔ̈k tek në wok kɔn. Wok ke ŋuɔ̈ɔ̈r riëëc ëtök. Yï Pawɛny, ke kë kuɔɔr. Akööl ke kë miɛt an piɔ̈u arëët bän Nhialic de bän Nhialic cï lec cï wok mat. Acan mïn bï wok akuma wïc kuɔn. Bɛ̈n ë ye wok bɛ̈n ë thaar. Në kɛn dɛ nyïn, në kë cï wok bɛ̈n në nyïn kuɔi. Nyïn kë thiëëk. Ye mat cï, mat bɛ̈n acie luɔi. Wok bï bɛ̈n, ka rɛn bɛ̈n. Ë thaar, raan tɔ̈u në këŋda. Atɔ̈u kɔc thiäk. Raan ë cɔl man arëk në Mayït, kɔc jɔɔk ë thaar, ke thaar. Yen atɔ̈u në yen nyin yic. Ku ka tɔ̈ ŋɛk në nyin yic. Ë të wok ka kɔn luɔi thïn kɔc yic. Aman arëk ënë bä päc. Kë bï ke bï wok, kë bï bɛ̈n cak. Acan ke nyin. Kënë ka, man arëk abï bɛ̈n. Kë cï wok bɛ̈n ba yïn. Ku buk bɛ̈n piŋ ë. Kënë ka. Apiny. Man arëk. Amen. Kaman kuɔn cï guëër weye. Weye. Padaŋ weye. Weye. Ŋɔ̈ɔ̈th. Pathuɔ̈r ye weye. Weye. Nyaŋ piny kuthi. Yen, kɔc kɔ̈k Pathuɔ̈r. Gär bï thiek de baai. Cï wïc bï de. Ayen kënë, en ke bï wok. Yen, an ke raan cɔl Awal. Awal Amath. Amath Deŋ Rut. Nyan Run Kuɔk Rembek. Kuan cï thiak dït cɔl Many Nadɛl. Kuan atiŋ dït pacen dït Awany. Awany Thembek. Ee Tembe wala Thembek. Ayen kënë, en ke ke guiɛɛr. Kuany në mi jak, kuany në mi jak, that de wun a jɔk de wany nɔŋ nuɛn dit nit cï nɔm lany jërɛl. Ku ajany cï yom taaric, ku jɛ thiɔ̈ɔ̈ŋ ë Deŋ dït ë lal piny bo. Ku ai de many tuŋ ëthän ja dɔl wu jum la pan ë col biëm rɔm. Ber göŋ nɔm jë wun cï ɣɛn cuɛt piny ake ɣɔ̈c rap dït a werek. Man ajin dha rɔt bu nuɔi da guek tɔ wet tɛ̈n in cï jiɛc lɔ̈k jɔt ma nyan de bil jök kɔc jɔm dï lɔ̈k ë jam. Miɛt thiäŋ në lɛn ë col ë cïn ë lɔ yom në tɛ̈t ë yen dhuɔk kuɔl cä yï ruac tueŋ cït ë nyan ɣɔn ë lueel. Ë thiäŋ ë cï yï lueel në dhil yɔk ë jam nɔm daar abï lui. Miɛt bil dhuɔk kuɔl miɛt thiäŋ. Rin ke wun ku waa ku jɔŋdï la jik. Pa thuɔɔudï. Wek bï jɔ bɛ̈n nhial. Wek abï jɔ bɛ̈n ku jɔkë jam nun mɛn cal rin ke wun ku waa ku jɔŋdï la jik. Ber Nhialic pïïr. Yan ɛn këdiɛ̈n bï piɔ̈u bä ciëër kɔɔr. An cï paan ë nyandït aca leec, cï bɛ̈n paan ë nyandït cï bɛ̈n ë kööl ë Jiëëŋ ëbɛ̈n. Wek cä ke leec, wek cä ke loor në Nhialic. Pathuɔ̈udï. Paan ya mon ë kueer, wek cä kek loor ë Pathuɔ̈udï. Ku ja wut kuɔk, ja bɛ loor ku ye pa wɛɛny paan ë nyandït. Bɛ̈n cï guëër wɔ kɔ̈th, wek cä ke leec rin ke Nhialic. Amen. Ku ja abun, ku ja kɔc ke kam. Tïŋ diɛ̈n ke man acïn bï jɔŋ ma yïk ë bɔ̈t. An ee tiŋ wun kuɔɔk ë kuɔɔth. An ee man. An ee tiŋ wun kuɔɔth. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ee këde gäi. Ke cɔl thiëëk bä kɔc kɔ̈k, ke kë lɛn ë bɔ̈. Ku thiëëk ke miɛt piɔ̈u ë ka ke cɔk ke lueel ë thiëëk ke cɔk kɔ̈u. Ënɔn ë kɔc ɣöt loor, ënɔn ë kɔc ɣöt theek, awek bä kɛ̈k ke loor, wek kɛ̈k ke theek, rin ke Bɛ̈nydït. Thiëëk acie këde ya tëde, thiëëk en ke bï Nhialic, kɔc ë nïïm aa kɔc. Ee man ke cï wok thou, ku ee kɔc tɔ̈ Kakuma, ke cieŋ raan de ku kuɛɛr, ke cieŋ cï ŋic. Wek ke la kai piny, ye bï woi ya Nhialic döök. Raan cï duut ë thɔn nyaŋ, ëkööl ɣɔn yök en ɣok acï mou, ee yök ɣok acï mou baai tënë. Ayï ɣok bɛ̈n gɔ̈p biic cin cuëc, ku thɛɛr ɣok piny, ku kɛ̈ɛ̈cku kïm piny. Ënë löŋë, aŋic duut ë thɔn nyaŋ, ku aŋiɛc ënë de raan kuc en, ka bï ja riɛkde. Yɛn an, mi piɔ̈u duut ë thɔn nyaŋ. Ke guic ka të cïn en lueel ëlë, cïn kërac looi, ku guic, ku liath ënë raan, ku guic bï baai, bï wedɔu, bï an yök ŋö? En ke rɔ̈m ë kɔ̈u kï. Ë man ë kɔc cï luui kërac ke kënë ago rɔ̈m. Ayɛn an ë dhiam töŋ, an cï gam. An ë de ke gam raan cï gam kënë gëm yɛn. En ka. Ku raan ca gam ke duut thɔn nyaŋ. Amon Kuei, acïn kë nyat yen gɔp ke tiŋ adhuɛ̈ŋ, ku ke tiŋ la cök, ku ke tiŋ cök rëër. Lakin raan ca gam ke duut. Ani de të ben këde jɔ bɛ la ka thïn ë lë miäk. Ka bï këde jɔ la yök ku yɛn aca gam, ku kë ca gam en aŋiɛc ku aŋic yen. Aman ku kɛ̈ɛ̈c tɛ̈ɛ̈n ka tɛ̈t ake gam anïn ake ka akɔlɔn. Akɔlɔn yök yïn an aye mou ku lääu yɛn bei ku thäär yɛn tök piny ku lɔ̈ny kueer an cï jäl ë cökdï. Yɛn ka yök an cï bï ɣet apɛi, an cï kɔc loor ëbɛ̈n, wek ca ke luɔi welcome, kɔc kë path thuɔ̈ɔ̈uda, ku kɔc kë paan ë nyandï. Ku jɔ Ajäŋ cï guëër, wek cï man acun mi jök kek loor, wek cï cɔɔl ë man acun ë gɔc, ku la kuɔl ë man cam ku dueet. Ka dueet ka läŋ la ŋun ë bɔl wek lec wun ya diŋ juany dït ë ciɛɛŋde. Ka cï jɔ tïŋ, wek cï cɔɔl ë man acun ë gɔc. An cï piɔ̈u miɛt yɛn ayök acïn bä lɔ piny acuɔl. Ku wek ca ke leec. Kɔc kë paandï, man nyamaat wɔ, ëtënë aba tudu. Ku jɔ ya raan bï bɛ bɛ̈n, në gɔɔk ku rumdï kɔc kuɛɛŋ ŋɔc cie ɣok ye mi jaŋ lek thär kɔ̈k ke gɛ̈ɛ̈k ke ku muk ku keek. Yen acïn bï bän jam, an jam ke ye miɛt piɔ̈u, raan miɛt piɔ̈u ke yen, paan ya Amon Kuei. Amin, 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 amin. Paan ya Amon Kuei ke la tïŋ ɣɔn bɛ̈n raan cɔl Matic. Nin, ke cä la baden, ke cä la kɔc ke kɔc, cï wok loor, buk luɔny kueer ku tiɛŋ kueer. Amin. Cï thar tën bɛ̈ny ke ca leec. Amon Kuei ke jäl ke wan ke lë lɛn ë tiŋ Pawɛc, kuɛn ë nyan Pawɛc. Amin. Ka en ka rin ka ka. Cɔl adɔk. Ajo bɛ̈n kuɔn man. Amin. Jɔ bɛ̈n kuɔn. Yen ka yök bɛ̈n athïn. An raan kääc ënɔn cɔl Anuɔ̈k. Bɛ̈n ë man cä ŋäth wuɔɔr cɔl Ajak. Amin. Kamɛn kuɔn. Amin. Yen bï jiɛɛm mɔk thïn, ke miɛt piɔ̈u ke ke tɔ̈u. Yen dhuɔ̈kkua. Dhuɔ̈k Nhialic. Dhuɔ̈k Nhialic ke mïth thiin aa yen acï bï jam. Ala kek de mɛnhden. Akë bï yen looi looi. Akë ku kuɔɔr ë. Acï kɔn bir. Acï bir. Yen dur thɔn nyaŋ aca muɔ̈th akdäwän. Ku yen Amon Kuei. Aca muɔ̈th. Rin bɛ̈nydït. Acïn dït an athïn. Kɔc kë, rin ku jiɛm bï kɔc ë gam. Amin. Pan nyandï, ke lok ke ŋɔ̈ɔ̈th. Kɔc ban kɔc, acï pan nyandï, acï ajɔ ke kɔɔr rɔt. Amin, amin. Raan cɔl man Ajɔk Dut. Kɔc jan kɔc ënɔn. Ë pan ë daŋ de. Ya raan acï biäk de cie cuk. Yen man Ajɔk. Kɔc man jan nhial. Amin. Yɛn an cɔl Charity Opani. An cɔl Charity Opani. Nyan Equatoria. An cï thiak paana. Ane muk raan. Ane dak. Amin, amin, amin. Amin. Yen Bɛ̈nydït aca leec, man cök mat ye kööl kënë paan ë muɔ̈th dhiëëu, ka Nhialic ayok leec. Ka bï kɔc lueel, cï kɔc bɛ tɔ̈u këde rɛɛc cï tɔ̈u, ku lueel kɔc Nhialic abï kɔc bɛ mat kööl ë këdï. Kööl ë kɔc cï kɔc ke këdï, acï kɔc paan ë muɔ̈th dhiëëu Nhialic. Yen acï bï jam apɛi. Raan ëbɛ̈n ëbɛ̈n jam atɔ̈u. Ke riɛm ë ka bä ke lueel, ku raan riɛm bï jɔ bɛ̈n jam ëtök. Ka, yɛn rinki, ke raan cɔl Nyaŋɔt Nyalɔu, ke jam cï kääc ba ënë, ë köölë, an kääc rin ke dik, panɛɛda, panɛɛda yen aya. Can aya, an ka yen aya, yen aya. Ë mɛɛt dït ënë atueŋ, ku jɔ bɛ̈n nhial. Amanë, ke mɛɛt paan ë tëŋ agok ke kääc athiin. Yɛn anë mɛnh Adol Ayɔm Nyalual Deŋ, Marial Nyalual Deŋ. Ye ke tɛ̈dɛn tɛ̈dɛn ënɔn. Ku raan ë ja nyin ye bɔ̈ kekë yɛn, ë ja bɛ̈n, ku raan cï Rebeka. Awa nyan Jurai gäk ye man ŋɔ̈r many thɔn. Na bï paan ë nyan, na ben jɔ bɛ̈n loor. Kënë ke rin kekë tɛ̈t ke. Yen abï bɛ̈n bï paan ë nyan de. Ku nyandï, ëna ben jɔ bɛ̈n loor man ŋɔ̈r, welcome. Okay, okay. Amin, Nhialic pïïr. Amin. Ke ka bɛ mɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Wun a guet wek ke loor. Amin. Wayei. Ke ka loor. Amin. Piɔl ayuk. Ku dhuëëŋ dït cï Bɛ̈nydït cï gam wok në ye kööl rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Ade Yecu dït ë kueer wät. Aleluya. Bɛ̈nydïtda. Amin. Pan nyandï wek buk loor. Amin. Ba ye kudun. Amin. Glory ni Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Ka leec yen adhuɔ̈k wek, ka ye kɔ̈k wun. An ke thiak nyan ɣɔɔ, an ke man ŋɔ̈r many dhɔk nyan ɣɔɔ tɔ̈ jɔu kan tïŋ. Rin ni Bɛ̈nydït. Ke tïŋ wun diäär arɔu. Kek leec. En ke bï wok, en ke nyin bï wok ka. Ka leec yen acuk dhuɔ̈k wek. Man cï Nhialic wok man ye kööl ko ye wun akuc. Bɛ̈nydït acuk leec, an cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Ee, wa nyɔ̈ɔ̈r miɛt thiaŋ, wa nyɔ̈ɔ̈r miɛt thiaŋ. Wa nyɔ̈ɔ̈r miɛt thiaŋ, ku nyiëŋ bï lɔ karëdë. Tïŋ aköl cuɛth abɔ̈i wei. Ŋic piny ku ŋic nhial, luɔk wek ŋic deŋ na kɛc ku nɔk ke nyök dɔm, luɔk wek jam ka nhial ke raan piɔ̈n ke raan. Paan a jök dhuɔn ë ka bɔ̈, paan ë deŋ ë lunh ë ka bɔ̈. Lɔk tïŋ nyan ë man kɔn nyan bï ka ke wat kɔn bï ke yï ku nɔn we yan ë deka. Acie Nhialic pïïr. Amin. Acïn kë bä. La le ka ke piny ka. Nhialic abï tɔ̈u ke path. An raan tɔ̈u në, an ke, an ë mɛɛlë. An ë mɛɛlë në meth. Raan thiɛɛk mɛnh ë man thiɛɛk. Ke nyan anɔ̈ɔ̈dï. Wun kek amadï kek mïth cï tïŋ. Amin. Amin. Ku acïn dït bä lɔ. Acïn dït bä lɔ, ku Nhialic abï tɔ̈u wek, wek paan nyandï wek ca loor rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Ku wek, wek kedhie, ke Junub Thudan wek ca loor rin ke Yecu Kërtho. Amin. Nhialicda acï kë juëc, acï cɔk piny ëbɛ̈n. Acït man cän jɔ bɛ kɔ̈ɔ̈c man thiin, kuan wär ë kɔc ke kedhie an dït apɛi. Amin. An dït apɛi. Ku në cä wek ca wöök kedhie dït. Ka cä leec, ka nyin Nhialic leec. Kööl cï cök ka ke bɛ cuɔp, alɛɛc an ke Bɛ̈nydït. Amïth ku mïthkua, acuk ke, abuk ke bɛ cuɔp. Be mïthken bɛ̈n ku be ke ɣöör rot, aka bï kakë, abï ya cɔɔl. Amin. Amin. Nhialic acä leec, wek paan nyandï. Wek bï tɔ̈u rin ke Bɛ̈nydït. Amin. Ku raan ëbɛ̈n ë Junub Thudan, acä leec. Ë ruëëŋ acä leec. Ë piny nɔm ëbɛ̈n, Nhialic abï tɔ̈u ke kɔcke. Amin. Amin. Ku acïn kë bä dɔ̈k an cï bï la kal atueŋ. Amin. An bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Rin ke Bɛ̈nydït. Amin. An nyandï ke mɔ̈th. Yɛn acï dït bä lɔ ke kääc an na bä lueel. Rin ke aba kɔn lɛ̈k wek, nyan kääc an ke raan cɔl nyan ke raan cï nyan ke raan Ken ciëën ke rou, pa malë, an ke mandan wuɔɔrdan ë pïïr apäth. Wɔ bï ka bɛ̈n, athuai kuac. Piɛth. An ë nyan wundït ku thiak an wundït. Nyin kääc ɛn ëtënë, ke nyin kuaar. Ku ke tän piny në wën, ke cie bɔ̈ wën, kan cï kääc nyin kuaar, ku ke mïth ke nyïïr. Paan kääc ɛn thïn ë paan wën. Ke paan wën mal ɛn ke kääc ɛn thïn ë nyin jan kɔc thïn ke nyin kuaar, ke cïn ë raan. Kan acïn jɔ luɔi for then në nyin kääc ɛn thïn. Ɛn ke thïn ë tɛ̈r wek ka. Ka cïn dït bä lɔ. An bï kɔc tɛ̈r rin ke Bɛ̈nydït Nhialic alɛɛc, cï kë cïn wok bɛ miɔɔc ë path ë kööl cok bɛ kɔc wok ë nin kɔc jiëth piɔ̈u ku col kɔc jiëth piɔ̈u. Amin. Acïn raan ë piɔ̈u miɛt ë kööl cït ë kööl ku cok luony cök. Ke ke ka mit kɔc piɔ̈u cïn ka mit kuɔn. Ka ya ka yök abuk thöl nɔm ë thiëŋ. Ke tik ya. Aɣet cïn ë thöl. Ku de kɔ̈k pɛi bɛ̈n ë ke cök aya ya. Acïn kɔ̈k pɛi wok bɛ̈n dhiɔp wäŋ, acïn kɔ̈k pɛi ke ka ka kɔ̈k ka ke. Aduëër kuan kɔ̈k, abɔ̈ ke bɛ kɔc ë kɔc cök kɔc ë kööl ë. Yan bï kɔc ë tɛ̈n. Ku lec ku nhial. An bï kë thiin ë tuaak bä jɔ lueel kan bï jɔ nyuc. Amen. Kuëë dhuɔɔr miɔɔc na miɔɔc ë thöör rin de dhuɔɔr wee ajuɛɛc nyan ë thiik wee dan ë ka lueel. Kɔc kuɔn cï guëër ëbɛ̈n, side Pathuyith, side da. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, ku kamaan kuɔn cï guëër ëbɛ̈n, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, ku wek cä ke loor, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Amen. Ba bɛ̈n thïn, yen bï ka cï jam, yen an raan jam. Ba jɔk rin kï, an ke raan cɔl Nyan Anyuɔl Micär Kual, an ee nyan wun diäär, Awen Jau. Yen ee tiŋ dït wun Bol Kual, an ee tiŋ wun Kuɔk, wut diäk cɔl Kuɔt. Amin. Ë Pamɛl. An ke man tiŋ Jom Kual Ali, ke rin tiŋ ku rou ba jal ke kɔc. Gɔmɔk yic këdït cɔl gɔmɔk këdït en wot ba. En, man jal kɔc tënë an ee man nya. Amin. Yɛn an ke man nya, an kën, an ke kääc ënë. Okay. Yen wek cä ke loor kamaan. Ku yɛn cï nyin miɛt, ku yɛn cï piɔ̈u miɛt arëët. Ku yɛn cï Nhialic në paan nhial acä leec, cuk pɔ̈l, ku cuk cɔ loi këdan, ku cuk guiir, cï marëër ye thaar. Yen acïn këdït bä lueel. Can këda ke miɛt piɔ̈u, ku jɔl dun aloor ɣöt. Kë jɔ tɔ̈u. Märken meth acïk jam wën ë diäär wun meth tɔ̈u, man acun mi jɔ̈ŋ de ma yïk de gɔ̈c ke tïŋ wun meth. Yen ë man cä nyuɔ̈th wɔɔk ke tïŋ wun meth. Ku ka de kë guɛn an piɔ̈u kë cï lueel, ka ye man meth. Yen an ë tïŋ dït de mi jaŋ leŋ dït de. En gɔ̈k ka. En ke ye. Mi jaŋ leŋ dït do. Ayan ke man meth, nya ke nyan mi jaŋ leŋ. Ake nyan nan tɔ̈ dït cä de. En ka, ayan man an la wan jaja. Wo paan nyan dït, wek yïn man agun. Luan yai. Wek a tïŋ rac dït. Ku atïŋ rɛc piɔ̈ɔ̈c apɛi, apɛi, apɛi. Kë man Nyibol de Manjɔk. Acï rac. Ke look. Kɛn cï thiëk acï gam. Ɣok tɔ̈ lec dhïc ëdë. Ke kë dak ɛn piɔ̈u acä bï dɔŋ nɔm ënë. Abäk dhuɔl lɔ, ajan Oriɔp. Thiëk ëdë cï gam. Thiëk ala jik. Cït man, mashallah. Cï yök wään, kööl wään aa. Wek cï guɔ bɛ bɛ̈n ye kööl. Ë këdït ë gäi. Wek kï këdun, këdun akäckï, këdun acäk thiɔ̈k, acïn kë thuɛtkï. Wek kë thil luɛŋ ɛn piɔ̈u aba jɔ mär week. Taban, ke cɔl thiëk, ke paan nyandï. Thiëk. Yɛn anë tïŋ wun kuɔt. Ku yɛn be tɔ̈u keu nɔm ëyada. Ku kë paan de raan cɔl Wuɔr Dhiëëu. Ku raan aa keu nɔm, ku de kë loi rot, paan jiɛɛr ande, ke tïŋ. Atï thiin diɛɛu, we kï thiëk lueel ë paan nyandï. Thiëk akäckï lueel. Alë bä wek ja tïŋ thëi ku miäk. Acan kë cɔl thiëk acie miɛt. Akïr nɔm ëtɛ̈ɛ̈n. Ku kï war jɔ tuɛny. Ku kï cääk jɔ looi. Ka cie cɔl thiëk kë paan nyandï. Yɛn ka lueel ala ka ye man pet. Aŋiɛc wek bɛ̈n theek riɛi. Raan ɣɔn ŋäth raan cɔl Amɔ̈k Kueedu. Du koor aŋäth arëët. Wɛn ŋäth raan cɔl Bul Thɔn Nyaŋ bï yök. Ayan bï theek riɛi. An bï theek riɛi, yic thiëkdun aŋiɛc. Ku gäm cï wok gam tën wek cuk gam dhil. Ku diɛt wok, diɛt wok jɔt, diɛt wok jɔt, diɛt wok luny rɛɛc da nyaar. Da nyaar acɔɔdi. Ŋän naŋ en cien tiaap ë tɔ̈u dï ŋän thiëk kuc rɛc. Ku kënë acä luel ka ye man. Akënë jɔ kë la cɔk piny. Thiëk cït ɣɔn, të jïn thiëk looi raan. Yïn ee cath abuɔɔr ku wɔ bï tuɛny. Yïn ee juäi ke yïn dɔm, ku dɔm ku ke yuc. Eŋen cït kënë, ee tɔ̈u dï. Wek yï malɛm, kënë acä mär week. Yakë la cɔk piny, ku në tiëŋ keek. Diɛt ke luɛl wak la, wo cï röt ŋɔc. Aka cïn kë bï kuɔt bï luel, aliu. Kë thiin acä baat wek. Ku yen acïn kë dït bän la thïn, an mit piɔ̈u, ku yɛn cï gam ë ka ke wën cän guɔ tuaar. Ade man meth ril ja tɔ̈u. Jiŋ në gɔmɔk. Bï tök. Cɔl man bä kït arëmi cäär. Ade kë thiin bï bɛ̈n ma thïn, bï bɛ̈n cuat ben wek bɛ̈n muɔ̈k, ku bï wek bɛ̈n looi. Acan an agöt. Man bä kït aka gen ben jɔ bɛ̈n rɔɔth. Yen, an cï kɔ̈ɔ̈c tɛ̈ɛ̈n, ku yïn, wek kamaan pï, wek ë pan ëden, lɛ̈m, wek cä ke looi. Kënë aliɛp wek piny. Wek cä ke looi, ku yɛn mit piɔ̈u ku wek, Nhialic abï tɔ̈ ke wek. Ku kë cï ruk piny, ye ruk nhial. Yen ë miɛt piɔ̈udan, yen abï tɔ̈u, yen abï a miɛt piɔ̈udan. Agut cï thök de, rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït. Amen. An cï raan ëbɛ̈n acä muɔ̈th. Sai panɛda acä muɔ̈th, panɛda ënë lɛ̈k. Dhar nyandï acä muɔ̈th ke cä lor. Ë saa kënë. An cï Nhialic në path Nhialic acä leec, në bɛ̈n akɔ̈l thok agut cä saa kënë. Yen ka. Malec du ya jaman, jël ko we yɔk ya dia yïdë ke ke wor we. Na la wën jam ya jam cï miɛt, wala kï kɔn lɔ jam ya bok ya wor. Bok ya bɛ̈n piöc jam. Yen ka, ko wor we ne. Nyar ke nyan nam tɔ̈ da. O ke ja pany thar we. Yer ko. Kë dït cɔl mi jaŋ le. Kë dït cɔl mi jaŋ le, ku duany ko. Jaŋ le. Nhialic cak e piŋ ke bɛ̈n ke bam në Junub, kënë bam në Ruweŋ. Acïn kë liu ë thïn ke muc ku ke gät. Acïn kë liu ë thïn. Ee jam, ee këdï Nhialic. Wok ja nïn miɔɔc, wok miɔɔc nïn wec. Wok kɔc ke dhiëth nyan. Wok piɔ̈c ënë. Wok bï käŋ ŋic ënë lë. Wok kuc käŋ thïn tëtɛ̈n. Amen. Rin ke Nhialic. Kan ë lueel aya. Acï mony dhar nyan kai kɔn guiir wan ë ku pan ma. An cï lɛc la jäl wën, kuan kuc mɔ̈k de nya ka ba dap tɔ̈ kuɛth raan ënɔɔth thïn ëlë ka päl lueel. Ɣɛn ka, lɔ thɛɛr de ka cäk ke pan nïm, ŋïn cï guiir adhɔ̈k man ma kït mi cä mɔ̈ŋ dït ɛn kuak kuc jam. Acï ke ya yith ke kedhie. Ɣɛn ka, pan ɛn ë cä loor. Ɛn ë man nyan kɔc ciɛɛn. Kɔc cïn dït cie cuɛt awan. Wek cä loor. Ɣɛn ka, wek. Ɛn ë man meth. Nyan dït wun gɔm mɔk, ca gam awany tɛm bei. Amin, amin, amin. Amin, aba ke dhil nyin tök nɔn akon ë luɔk ke cïn deŋ. Wek bï ya la miök, ku ë cï ba la ɣɔɔc ë kuɔɔr, ku acï ba com. Le ye tec mɔc, ke cïn deŋ. Ke cä lɔɔr ke cä muɔ̈th, an nyan dït. Ade kë thiin wïc buk jɔɔk nɔm wek ënë. Ana mataki de man ka ke dhil bia wek piɔ̈ɔ̈th ë bia yïn ke ke nïn jɔɔk ënɔn wën cak ke kuc yok. Kuc kuc mar kën mïth. Ku wään wek cï jäl ke dɔl kuaŋ ya yaköl ya wek wek ŋuan wek jäl ke dɔl acïn cïn la luaak la ŋuan ya wek. Kuc ke jɔl wek ba wään ënë kuc cï dhiël dam. Wään nya ke këdït cɔl ŋuɔt. Ke këde ke thɔc le mac. Thɔc ku wään alak bic. Kuc le piɔ̈ɔ̈th. Acïn thiëŋ cït kënë, ana mataki man ë ŋö thiëëc, kuɛ yïn aa ke jam, kuɛ man aa ke jam, në thiëŋ cï kɔc wo thuk, cï ke ŋot ke thiëëc wak ye wuk. Yen ka thiëŋ ke thiëŋ në wut yic, akɔc aŋic köt, lakin we këc cuɔt akac ke looi, cak looi cï thiëŋ në wun thɛi kam në wuɔt. We këc tëdun akac ke looi pan ëka. Yen ka. Të jɔt kɔc ɣöt, ke ke bɛ̈n, ku jɔl a raan, acïn ka ke dhɔl ëtɛ̈ɛ̈n, ke bɛ̈n piɔ̈n wun ëbɛ̈n, ku dak ɣöt piɔ̈n wun ëbɛ̈n. But we get thiëk acak looi, ku ade të dak, ade të dak kɔ̈k piɔ̈ɔ̈th. Cuk bä thöl ënë, ku jɔ wär kɔc yɔ̈k. Ën ka, kënë, an en guiɛɛr ya. Ke cɔl thiëk kɔc ke ke wun ŋic. Aman na ŋic ke ake wat kɔ̈k bɛ̈n ke diäk wun ŋic. Ke man ana mataki do de thiëk piny. Ke diäk yïdï ke ke kɔ̈th wat. Ku lääu. Lɔ buk jak. Can ade të dak wok piɔ̈ɔ̈th, ku acuk ke bï jɔ thöl ë thiëk. Thaa atɔ̈, thaa bï ɣööt yök, ku thaa bï thiëk lim atɔ̈, ɣööt bï ŋɛk ke baŋ ŋic. Kënë ka, wo cuk lor pial, wo cï pan ë den lɛm acuk lor ya, wek bɔ̈ dɔk cök ka thiɛi, ku ke keny bɛ yen athiɛi. Acïn kë dït ban ë thïn, ku ë kɔc kuɔn cï guëër, kënë ke nyuɔɔth raan cɔl rɔt dɔk ke ke duëër raan jɔ dɔk. Lë baŋ ŋic wak ya. Nɔn den ke dhal wok piɔ̈ɔ̈th, acuk jɔ kual dan ë thiëŋ de wut. Kɔc cï ke nyin ë gut, ku köl pɛi diɛt ke nyök, dhiën pɛi nin tɛm ë wok. Tɛk dɛ̈ŋ, dhiën cɔl kuɔt acïn bäk bä la yök të pɛi. Yen, an cï kɔc ëtɛ̈n, acïn dït bän ë thïn, në kë thiin kënë bä bɛ̈n nyuɔɔth, kan cï kɔc rin ke wun ku wäär ku jɔŋ Nhialic. An cï kɔc jam arëët wek kɔc kuɔn. Ee kë thiin atɔ̈ ën ajɔt röt. Ku nyïn cï wok ke bɛ̈n wën, ke kë nyïn cï ke mac kɔ̈th, yen acï tɔ̈u yï thɔn ë jamic. Ku ade kë thiin akën, ku kɔ̈k mathïn, ee kë thiin ë ŋɛk. Ee ŋɛk gɔny piɔ̈u. Ku wek kɔc cï nyuc wedhie wek ka wën cï rɛn piŋ rin. Ani cɔl kuc lɔcda thun acï. Ani nyan wun kuɔɔk. Jɛn cɔl Pamɛl Kuɔɔr. Paan kɛ̈ɛ̈c kɔc thïn, en ee paanda. En ke muk diäkda. Ku ya ba raan cɔl man jɔ thëm na yɔm nyɛrɛn ka ye tiŋ wun kuɔc go side kuɔc kë ca wec. Wɔ kɔc ke ka gɔ̈ɔ̈r, ka bany bɛ̈n bä an wën ëtënë, an bä kueer ka wɛi. Can kuɔɔk cï të wën tɛ̈k piŋ en ke kɔ̈u tek, ayan cï la bɛ̈n ka wɛi wën ë nyan wun kuɔɔk. Ke cɔl kuat acie thum nyin yic, akë them kë tääu an ka wɛi acï mec. Raan cɔl Amuɔn Kueen, ke tiŋ de Duut ë Thɔn Nyaŋ de Dääu. Ku Duut ë Thɔn Nyaŋ de Dääu, man ë tɔ̈ roon kekë yen akölɔn, ke raan cɔl mandiën ë Thɔn Nyaŋ. Amuɔn Kueen ke thiak, ku tɛ̈ɛ̈u ë mandiën cin. Ku mandiën ë Thɔn Nyaŋ, luɔi dït. Ke nyan ë Pamɛl ku ke nyan ë Kuɔɔc. Aman dhïï ke wɔ wac. Ee kënë, alë bä jɔ bɛ̈n mat thïn aya. Cï ŋö käŋ ke kë gäk ke kë röt gɛl wei, aka cie man ku dhil yen kuc kɔc kë Pawɛny. Ku ë lɔŋ thïn alë bä mat thïn. Alɛɛc ëbɛ̈n, ke bä bɛ̈n mat, wun dït cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wek cä kek leec rin ku wun ku wäär ku jɔŋ. Amen. Paan ë cɔl Kuny, nyin paan ya Junub, ku wek cä kek lɔ arëët rin ku wun ku wäär ku jɔŋ dït acï. Amen. Amuɔn ë kueer ke thiak ku tɔ̈ roor tënë tök. Alë bï a mac dupa wok lë buk riëëc wok amuɔn. Oke, kɔc wään run riääk thiak kek riääk yic. Alɛɛc bï Nhialic ke lueel wek kɔc kuɔ. Ke bä bɛ lueel ëtɛ̈ɛ̈n, ke kaam në yï duut ë thɔn nyaŋ ke gam muɔn ë kueer ku jɔ aman dhiën ë thɔn nyaŋ. Ka ke ruk paanden nɔm abï a paan cït kënë ëkööl an ke jiran ku raan cɔl ajïth ku cɔl Elizabeth. Ku ke rɛ̈ɛ̈r lɔŋ tök, ku la wac acuil ë diɛɛr. Man kɔc kë paan ya muɔn kueer aŋiɛc kek ayï panɛ̈ɛ̈rden atɔ̈u kï tënë. Panɛ̈ɛ̈rden amuɔn kueer atɔ̈u kï ku gam muɔn cï tënë. Tiŋ rɛ̈ɛ̈r tënë cä tïŋ ɛn ka. Akɔɔr buk ka ke ruääi ka dik piɛth ka mit cït kakë. Buk kek aa looi ake rac ke wok dak ke piny lei, ku ke wok dak ke dhaman cï man ade ka kuma wan ka ade ka kuma thïn. Wut biäk dan kuɔth. Ka thuɔɔu de lɛm de duude, wok cï piɔ̈th ayum arëët, ku ɛn cï piɔ̈u miɛt den ee ke wut den ee ke looi ka. Jakë wok päl. Të den të thiin agɔt adak tïŋ jakë päl wok ya wä. Ku yïn raan cɔl amuɔn kueer, Nhialic kekë yïn. Kuën ee yïn duut thɔn nyaŋ aya yïn ke leec mɛnh wunda. Ku bï dhil tɔ̈u yïn cï man cï kɔc kɔ̈k acïk jam. Ku ka ke ciɛth kɔc rou wään, ke Nhialic ke kek looi ya, ani ciɛk dɛ ke cie nyin baan, ka buk päl Nhialic. Ku ka yök bï bɛ̈n ë nɔm tueŋ abë kënë abï wuɔɔk. Amen. Yɛn acïn dït bän acï, wek cä kek looi arëët, Kɔŋɔ̈ɔ̈r wundï. Wek ë wundï cï wundan a wek. Ë wun cɔl Kuɔɔk aa ke tïŋ ee këde lueel ënë acï Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ke wun ayic diäk. Ke wun dït cï rɔt ŋic ënë tök. Ee wun mec thok apɛi. Ku luɔi aa ka ku looi ku ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r nhiaar nɛn ayï yen man kuɛ lëu röt ku wëndiɛ̈ bï la thiëëk Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Wok cï Nhialic në paannhial acuk leec. Në mɛ̈t cïn wok bɛ man nïïm ke wok ë family ke rou, ke ye thaar. Acie dap yök ënë kënë. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ka kuany ku kek cök ka ku manë ke ke pe cie ka cït ka. Ayen manë wok lec Nhialic. Në nyuc cï wok nyuc. Ɛn cï bï ɣet apɛi, të kë cï piny dak kë cï ɛn cuɔl. Rin kë kaka wën cä kueŋ tënë man nyaman ke man ë lil cän mɛn. Ku yɛn anɛ̈k tiɛɛl ɛn bëër cök. Ee tiŋ muɔc dï kë thiak ë yɛn nɛ̈k tiɛɛl. Rin ŋö Bɛ̈nydït. Amen. Cak piŋ wek kɔth thuɔ̈u de wën paandï. Diɛt kï bet go lɔ kuɛm nɔm ëlë ka cï tiŋ muɔc de luel ka nɛ̈k tiɛɛl. Acie ku dun ë kënë ke këda wo yen. En ka. An cï rɔt paan de dudït ë thɔn nyaŋ. Aca kek leec. Ku lɛc Amon Ajïth, Amon Kueer, nyan Kueer ë Koor, de Koor Ayual, Kɔŋɔ̈ɔ̈ric. Tiŋ muɔcdiɛn nhiaar an ciɛɛŋde apɛi. Aca leec tëdɛn tɔ̈u ɛn. Rin ke Bɛ̈nydït. Ken a tiŋ muɔcdï, ee tiŋ muɔcdï rïc yic. Monyde kek monyde ke gɛ̈ɛ̈r kek tök. Ku në ŋa dhiëth yic, ke duudï ke wul anë can. Amen. Rin ke Bɛ̈nydït. Aman ee tiŋ cak, ee tiŋ muɔcdï. Ajïth cie tiŋ muɔcdï ke man monyde. Abï ja tiŋ muɔc nyandï. Abï ja tiŋ muɔc nyandï. Amen. Ku wok ber rin mat wok yen. Amen. Arial cï la bei dhiën rɛ̈ɛ̈c wok bï mäth wok yen. Amen. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Yen, an cän nyin nɔ, an cän nam nyin. Kɔc de nyïn, Paciɛt, ku ë Pawɛny, ku ë Dhiërɛɛc, ku ë paan Nyibël, atɔ̈ukï. An cän nam nyin ë thiëŋ yic. Kë jɔt rɔt, ë panɛ̈ɛ̈rda yen ba bɛ̈n cɔɔl. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Panɛ̈ɛ̈rda acïk bɛ̈n, acïk arɛ̈ɛ̈r. Atɔ̈ panɛ̈ɛ̈rda ku atɔ̈ pakuɛɛrda. Raan bä cɔɔl ëmanë, bï raan jɔ bɛ̈n aa cɔɔl, raan cï tääu ë nyin yic. Ë man Adan Ayual. Amin. Man Adan Ayual, yïn ca loor, ku yïn ca loor welcome. Yïn abï looi kë, yïn abï ke jai cɔɔl. Ayï man lɛn tɔ̈ɔ̈në, yïn abï yen jɔ cɔɔl. Na tɔ̈ɔ̈në, yïn abï yen cɔɔl. Kua tɔ̈ɔ̈në, yïn abï yen cɔɔl. Rin ke Bɛ̈nydït. Amin. Yɛn acïn të mec bän ɣet. Man Adau, yïn ca loor, rin ke Nhialic. Rin ke yɛn an cɔl Josephine Aŋɔŋ. Kiduki, ayin kiduki, akuɔm de weŋ anëŋ tënë bï yen. Marun paan ë kueer anyuth ë kɔc wën nɔm ciɛŋ piɛth wën raan dït. Marun paan ë kueer anyuth ë kɔc wën nɔm ciɛŋ piɛth wën raan dït. Ëna ye pɛ̈i bï yen ë kun ë nyandu, ë kun de wëndu ayïn adek, ciɛŋ piɛth paan ë deŋ de kueer. Apiɛth wun ë Manyɔk amiaŋ ke Majuk, kɔc cï Majuk bɛ̈ɛ̈i thïn paan de Kup, biany ke wën ë kueer abun de diäk wakai, kiduki, ayï kiduki, aŋɔm de wën ë de kiduki, ayï kiduki, aŋɔm de wën ë de kiduki. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Amin. Paan Nyandït ëbën. Wek paan Nyandït ëbën, ka thöör ë lɛ̈m, ku ka thöör, ku paanden yï duutic, wek paan Nyandït ëbën, wek cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Nhialic, tɔ̈u mama an cï duɔ̈ɔ̈r arëët nɔm. Kɔc bï, jɔl aa kɔc bï paandï, ku pan ŋäda, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th piny rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Ku jɔ ya bɛ̈i ke nyïïr akäckuɔ, nyïïr akäcken ka muɔ̈n ë kueer arɛ̈ɛ̈r tënë, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Amin. Yen ë Nhialic në paan nhial ka lecku. Në ye kööl, ke kööl tueŋ wään, aye rɛ̈ɛ̈c tënɔŋ wɔɔk, wɔk ke dhiaak piɔ̈ɔ̈th. Ku në ye kööl, ka ye bɛ ya miɛt ë ɣɛn. Yen aye wɔ piɔl ayum arëët ku aye wɔ Nhialic leec. Ku cieŋ de kɔc ë cɔl paan Aruu yen aye ku nhiaar arëët. Ɣɔn thiɛɛk nyan ka ya ŋuɔ̈t. Wɔ ke yök nyan kën ë duut. Ye cɔl Aguën në thɔn Adau. Amin, amin. Wën thɔn nya. Yen aye cɔl man Malual. Monyde aye cɔl wun Malual. Malual, Malual ka dhiëëth wan. Ke kë thiin na wan cï bï yïn ke thou. Acï mïth kɔ̈k liëth dhiëëth ku Malual dɛn wan. Yen ka cöl yen. Amin. Yen man nyan ë cɔl ŋö? Cï rin ke lëm amuɔl kaai gam, yen aye wo piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët ka ye wo. Kë rin kï ɛn, an acɔl Tabitha Nyibol Anyaŋ, paanda ë Duk, ku të cïn a jɔ thiaak thïn, an cï thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an man Adan Ayual Kueer ë Köör kë bɛɛr, muɔn ë nyan kaai. Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wok cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët dïït. Wok piɔ̈ɔ̈th miɛt ëbɛ̈n bï wok tëthiin wun ku loor wok. Wok cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët wok gup ke we ye ŋɔɔk ëbɛ̈n. Ruɛ̈ikun ëbɛ̈n. We ye köl leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wok cï nyiɛc cak apiɛth, wok cï bɛ̈n yic apiɛth, ë kënë lɛc tënɔŋ week. Ɛn ë dhiɔm ë duuti. An ë dhiɔmde. An ë tiŋ wën kën amuk. Ai, yen ke të riääk kakën. Wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët nyan thiin, ë cuk leec arëët. Paan cïn nyan thiin la thïn aya, alecku. Raan ë cɔl Mon Kueer, cï wo lëu arëët. Ku yen ë cöök de man, yen ë cöök tiɛŋ muɔcde, acï ke ke dhiëëu raan tök keek. A nyan thiin, ayeku ŋic, abï la rëër apiɛth. Bï la rëër apiɛth, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Ku luɔr cï wo loor ram ë kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn an ë cɔl Nyandeŋ Bärɛny Aruɛi. Ɛn an ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku an ë tiŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. An ë tiŋ wën kën amuɔl. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ee yen paan Amon Kueer ëbën. Aca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ye tɛ̈n, Paul Bore, de lɛm de Amon, ye lɛm duut, wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen kë buk bɛ̈n lueel tënë alɛɛc. Yen yïn Amon Ajïth, yïn ca leec arëët nyan paandït. Ë piɔ̈në mɔ̈k thïn. Yen a lueel Garaŋ Mabiöör ka cï raan thou. Man tɔ̈ wën kënë, mɛnhduɔ̈n acï raan ku ciëër. Aŋiɛc guɔ̈p, ŋicku kedhie, aŋicku keek. Na ca jɔt ke wek köölë, ka bï nɛŋ abur man cï man de kou ye nɛŋ abur man. Ke ka cïn kë bï nyɔk thiäŋ ë nyin. Acïn kë nyɔk rot ë luɔi. Ëmɛn abï wok thiëëk nyɔk ë diëër. Ku acie cï piny rac, piny arac. Ku na ye kënë mɛnh Amon cï jɔt kɔ̈u, ke en ka bï wok ëtën. Mɛnh kääc mɔ̈k thïn, mɔ̈k thïn, cï man ɣɔn de këtɔ̈i, de biöödït. Aye lueel amɔ̈k yï cin thïn. Mɔ̈k yï cin thïn, du be cal awäc cath. Ku nyanë, acuk leec rin ke Nhialic. Abï ke lɛ̈k aa piŋ, ke ka cuk ke lueel. Ë wok aa pan ë piny. Ku wo cï piɔ̈ɔ̈th ayuc. Cak raan tɔ̈ wën ke dhiau, ka yï riëëu cï man tɔ̈ wën, wo cï piɔl. Kɛn ë piŋ. Ku na cï Nhialic cɔɔi kënë mɛnh Amon, ke ka cï ke pïïr man kɛ̈c wok tënë. Acï pïïr. Acï pïïr. Ee kënë aleec wok yïn mɛnh de wändic. An bï rin cï jɔl wën an cie jam. An cɔl Acɔŋ Mayel. Ee ɣɛn man adan Makur kën mɛnh. Yïn Amon Ajïth. Yïn ca leec. Ku yïn wun lɛ̈m, ku ye wun ajɔk, yïn ca leec. Acïn kë ye tik looi ke liu moc thïn. Ku acie yen looi yen, ee yïn aa tak ke yïn. Man cïn ë tak, mɔ̈k ë thïn. Ee wënduɔ̈ɔ̈n de kaai, ee luɔp aa jɔk. Mɔ̈k ë thïn, aku cï ka thii kë. Abï ŋoot ke cam ku ke baai thïn. Ŋoot ke dhiëër wok ke lɔɔr, acïn kë tɔ̈ kïn ë thiäŋ ë nyin rin ke Nhialic. Këda ka bï kuur aya, yen ka bï miɛt wodhie, në kë cä kɔn cuɔl. Na wok abɔ̈ wän wën jɔ wɔ ya wok acï thok ka mathëri. Raan an cä mɔn thuny nyak ke an ayuɔl. Raan cï jɔ bɛ̈n kɔŋɔ, ë tïŋ kɔŋɔ palɛ, ŋɔŋ cï wek apiŋ, nyin dïït. Abï kɔc tënë rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lajik. Ke wun ku wäär ku jɔŋdït lajik. Ee yen, kɔc ke ye piŋ, aca ke muɔ̈ɔ̈th lɔŋ ku lɔŋ, rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lajik. Ee yen, de dïn jam ku lueel an, cï piɔ̈u nɔm yök, në rin ke kɔc, kë ca looi ënë, aya cï bɛ̈n ku bɛ̈n ënë. Yen acï piɔ̈u yök ë raan ë cïn duut, aca leec arëët ë ka kɔ̈k. Cï kë kënë cï ke tak. Wek path puɔ̈u rɛ̈u wën de Damulë. Kɔc kuc të rɔt week cɔl de ye Amon ke man yai. Acï rɔt col. Raan ë cɔl man yai acï döŋ, ku Amon ë nyuɔɔn acï la Amerika, wo cï Amon ë nyuɔɔn akën ku liëët dak min jiënë. Wo rɛ̈ɛ̈r ë man yai cï wo la paande ku nyuc ku thïn cï wo tɔ̈. Ɛn wä thiëëc ë lɔɔdiɛ. Ɛn wä thiëëc ë lɔɔdiɛ. Ba jɔ gɛm ke dhɛl piny wën bï yïm la röör ë yïm nyin ka wany ɛn ke bäny nyɔn thɛɛr yen bï yïm nööm. Bäny cïn ke bäny ŋɔ bil ka cï gɔm ë ka ruɛc ɛn cök bäny ŋɔ cï këde tup. Cï ŋɔ guɔ gɛŋ piny bäny ŋɔ cï këde kɛkɛ. Cï bäny rɛl gɔm ë cï bäny rɛl aduŋ bɛ̈n den dït kï cuɔi. Ëlua, cï thiäŋ na ciɛth ya ë kööt ë deŋ ë. Cï röth yiël yen dït yen duëël ë ruëël nyan aluɛɛl cä nyalam aba thok. Lum läŋ piɔ̈u yïn ë ke wil wil, cä yï cuɔl röördït ë dhɔŋ miɛt thiäŋ aca dum yɔc. Ɛn ë jiëëŋ thiëëc awëndiɛ. Ɛn ë jiëëŋ thiëëc awëndiɛ. Ɛn ë thɔn dït ë wut ë thɔn ke cï wun de kuany nɔm adɔŋ ba ye ŋamän buk ke ke wuɔt ë buɔŋ alaŋ an ë buk ke rɔŋ de bäk rial thɛɛr diën ë piŋ miɛt kuic cäi duɔny de wën ë biëm ke jɔ dol mɔŋ nyin kuɛny. Yen wo cï piɔ̈u ayum arëët ke cak atak. Ake paan thiëëk ë thïn, yen ka läŋ bï wo yen nyan ë rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lajik. Abï na tɔ̈u, apiɛth, abï man yai kɔŋ muk cï tuɔm baai ëtɛ̈n. Arëk en bɛ la ɣet të tɔ̈u amɔ̈th. Paan ayum ë kënë acän piɔ̈u miɛt ye guɔ̈p. Ɛn wä thiëëc ë lɔɔdiɛ. Ɛn wä thiëëc ë lɔɔdiɛ. Ba jɔ gɛm ke dhɛl piny ŋamän bï yïm la röör ë yïm nyin ka wany ɛn ke bäny nyɔn thɛɛr yen bï yïm nööm. Bäny cïn ke bäny ŋɔ bil ka cï gɔm ë ka ruɛc ɛn cök bäny ŋɔ cï këde tup. Cä ŋɔ guɔ gɛŋ piny bäny ŋɔ cï këde kɛkɛ. Cï bäk riɛl gɔm ë cï bäk riɛl aduŋ aluɛɛl den dït kï cuɔi. Ëlua, cï thiäŋ na ciɛth ya ë kööt ë deŋ ë. Cï röth yiël yen dït yen duëël ë ruëël nyan aluɛɛl cä nyalam aba thok. Lum läŋ piɔ̈u yïn ë ke wil wil, cä yï cuɔl röördït ë dhɔŋ miɛt thiäŋ aca dum yɔc. Ɛn ë jiëëŋ thiëëc awëndiɛ. Ɛn ë jiëëŋ thiëëc awëndiɛ. Ɛn ë thɔn dït ë wut ë thɔn ke cï wun de kuany nɔm adɔŋ ba ye ŋamän buk ke ke wuɔt ë buɔŋ alaŋ an ë buk ke rɔŋ de bäk rial thɛɛr diën ë piŋ miɛt kuic cäi duɔny de wën ë biëm ke jɔ dol mɔŋ nyin kuɛny. Gam kë nyan ë rin ke bɛ̈nydït. We paan Amon, ala piɔ̈u yum arëët. Can wɔ kën kɔn bï riɔ̈ɔ̈k wek. Raan ku ciɛɛn mandan ke ka luel yöŋ wudï be nyar wek. Kɔc cath ɣɛn kï ŋak, amɛn ë Manyiëër, ku jɔl a man Makuac, a tɔ̈u tënë. A tɔ̈u tënë. Ai, diäär moc ka col kueer. cök. My land nɔm ba guiir, ka luɔny amɔ̈l yic weŋ ya de mai de lau tuɔny wun në bil kuei. Ago wa gam riaŋ në gɔkë. Ye ago wa gam riaŋ në gɔkë. Ɛn jɛ dɔ̈t de yem de raan bï ye bɛ tɔ yïn cï nɔ̈k, yïn cï nɔ̈k yïn de tök. Bäny ka wan, ke lueel mɛnh dhël piny ë wany dït wut de gäi, ë mɔk ke wɔ nɔm jäŋ, däm wɔ nɔm, wai wa, wai wa, wun de däŋ wany atɔ̈ ba ye nïn, de de ke däŋ nyin wut dï ke yïn bï la röt, ba thɔn dït wut, lɔŋ acak ke ke gïïdï. Rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn wëde wek kɔc ke wun Aguet ya, aca we muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ai, ku diäär ka ciɛɛt ayï rou aca muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. So, ɛn, na lëk ya lɛc juëc ba ke kueen wedhie, ba ke cuk wedhie ka weth. Ɛn ka ye duk wun kam wun. So, wun Aguet bïn anyiɛi. Ama kuɔɔk rɔt bïn anyiɛi, na luel atek thok, ɣöt thok mɛn. Anyaga mai thɔn yï, an cä ke pol wëu ya thiäŋ bï deŋ në yïn, yïn bï ke gɔ̈k baai. Wun mɛc deŋ në ŋö luɛth yïn bï riŋ ë ciɛl baai ku wiɛu. Ye thiäŋ naan ŋic nök jöŋ në kuur ɛn cï raan ë wai ɛn cï bï wëi awuɔk wa awuɔk yan dhiën kuɔc. Awuɔk wa awuɔk yan dhiën kuɔc. Rɛ̈ɛ̈r weth kë cï göök baai kuɔc thiäŋ ni raan biën acï lɔ wil wil col kiëc ku wil luny nɔm. Cïn dee kë dɛ lueel nyaany da yɔl yïn akɔ̈th abï loon duŋ mɛn rɔt ke thiëc yɔu. Wëndiɔ̈ɔ̈k wa den kɔc ë guëët bï la biöök ye kuur a jɔ nyai awuɔk an cie kum awuɔk. Awuɔk wa awuɔk yan dhiën kuɔc raan ba wok ke lɛc del köŋ diën cuëc kɛn wuɔt ke lɛc ke käc ke lɛc yɔm lɔŋ yïric. Din dan lɛm. Din dan lɛm mɛn ba lɛk aa kɔc ke aa kɔc bï wok. So yen anɔŋ ë nyɔk bɛ, ku yen anɔŋ ë nyan nyɔk. So ya lɛl këtï, na ye wek, ku lok ba riɛm na tin ku wok pan kuer ku. So ɛn ka ɛn cɔl käŋ Adan Kuei. An nyan Adan Kuei. Padang Adan dït Kuei. So ku nyïïr ke Kueer ajuëc. Ana kuɛn jɛn kë ye ka juëc arëët dït ku ka ya dök. So ku ka cä kuɔn mony rot acïk receive rin ke Nhialic. Akuɔn mony rot raan pan Kueer Kuei. Ana wek ku tïn wek raan pan Kueer Kuei. Ana cï raan cï receive rin ke Nhialic. Yïn yom acuil ë dhiɛl lueel adï, anyaŋ dïït ë wïnkï, ye ku dhɛl ë guɔ cath ke wek tim an cï cïn dɔmɔ̈ɔ̈r guɔ tim tɔɔc dïït cän baai kuɔn, tim tɔɔc dïït cän baai puɔl, an puɔl bä an cï dɛk ciëën, ye kök wei ye ŋö, ye riny kök cïn diu ku meth, ke juëc ë buk ke ŋic meth acï raan ë bɔ̈ ke man ke këc lec bɛ̈n. Guɔ bɛ̈ny mɔ̈ɔ̈th thiäŋ rial, bɛ̈ny mɔ̈ɔ̈th thiäŋ rial, guɔ geny bän yaat, bän da cuk bän däŋ dït ke kë gïïr, cï looi ba wël nɔm riɛŋ, ë col ruk ke thuc ke cï dhiɔp, ku jɔ kuaŋ an cï dan ë liɛc, ba ë pek ku gäm lueth në bäny. Anïn ë ke tueŋ ë wär wok ke man kur alor ë na bɔ̈ wël lɔ dït kok ë. Wek cak mɔ̈th we paan nyankäi, yak paan wën. Amin. Rin kï ka ba ke looi ke thiɔ̈k yic arëët dït. Aca ruääi ku cï gɔl ka yen bɛ̈ɛ̈r yic thïn. An cɔl Adan Kueer Kuur, ka Amon Kueer Kuur. Amin, amin, amin. Amon ën adït ku jal a Amon cök. Amin. Kë ba lueel ke diäk paandït ke ka ba ke nyuɔɔth. Ai diäk paandït ke ba ke nyuɔɔth. Cän paan cï athiak ke paandït ku wode nïm luɔi wën akun ë kun ke ka cï bɛ̈n ke thïn. Bäk tïŋ të cïn Amon thiak ku të cïn Adau thiak. Ku jɔ ya nyïk ke kueek kedhie. Amin, amin. Mana kuɔl, Maduk Jarot. Duan kueek Jarot. Beko. Aduan. Këtï ë nyan käc. Ë nyan ë kueer tök, ɣɛn ë nyan ë kueer tök. Kënë acɔl a man aduŋ ë ka, de ka cuɔl. Kënë acɔl man a kuɔl ë ka cuɔl. Ai paandï kedhie ke ka. Ɣɛn acɔl man ka cuɔl. Amin. Wo jɔ thiaak ɣɔn, du kɔc dït. Ɛn am kɔc tɛ̈n rin ke wun ku wä ke jɔŋdït acï. Amin. Kɔc ke ruɛ̈i wedhie we ca mɔ̈th wo dhal yök. Amin. Yen wo cï thaak ë dɔm piny. Ku ruääi aye yï thiak arëët. Ke yen cam bɛ̈ny gööl tënë ke ye cɔl alɛɛc ka wën tënë ka buk rɔt manden ke. Yen ke muɔnda. Ku yen ka cɔl anɔmba daŋ bɛ̈n na buk athok. Yen na la bɛ̈n na lɛɛc ke wën ka bï tiëc juëc, ku ka bï tiëc riëëc athok, ku cuɔn aköl. Yen an math kɔc adï, math raan ë cɔl Dun Than Nyaŋ. Math raan ë cɔl Dun Than Nyaŋ, amath arëët. Yen acï la paan Bor, acï la paan ë cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yen acï la thïn. Amon ë Kuer Kuur acï bɛ̈i, Amon ë Kuer Kuur ka adït, adït lɔ wun. Raan ë cɔl Kuer Kuur, we wun Apadaŋ ëbën. Ee raan dïït piɛth, apiɛth kɔ̈ɔ̈c yic, ku ka piɛth ë wën. Yen acï Dun Than Nyaŋ, acï bɛ̈n dït. Yen Kuer Kuur, acä Amon Kuer acï cäm. Ku wëndɛn Kuer, acï thun de kɔ̈ɔ̈c de Kuer, acï bɛ̈i. Ake kɔ̈ɔ̈c Kuer Kuur. Acï luɔi rɔt Kuer Kuur, yen acï yiën en. Yen aye lɔ̈ɔ̈c, Dun Than Nyaŋ adï Amon Kuer akun. Akënyë, yen Amon Kuer. Ɣɔn kënyë yen, ee wun yen ka lɔc yen, yen ka lɔc Dun Than Nyaŋ, ku yen ka lɔc këdït cɔl Apadaŋ ëbën, ku ka kën wëë kɔn thïn. Ku ka cï bɛ̈n lɔc ŋö? Acï bɛ̈n lɔc në kɔ̈ɔ̈cde, ku ka cï bɛ̈n lɔc në liep piɛthde, yen Dun Than Nyaŋ. Na de dut ku de kɔ̈u wunden, ku në kɔ̈u jutden, në ye köölë, ke wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, acan miɛt de piɔ̈nda acï rɔt bï dhol ë luɛl. Ye raan ë cɔl Akuɔl Mony Roor, acï wo cieŋ arëët ke wo ë paan ë Kuer Kuur. Amin. Acï wo cieŋ arëët. Ëmëndɛn, yen acï wo Amon Kuer acuk ku tak. Mïth kɔ̈k acï thök, ku ka Akuɔl Mony Roor ka kuën keek. Yen nyandun abï lɔ ke lääu arëët. Abï cieŋ apiɛth kënë Akuɔl Mony Roor. Ku yen we cï thiak arëët we wut Apadaŋ. Yen adɔŋ wën Amon awën cɔl Kuer ka dhiëth kun ɣɔn ë lööny Gäräŋ Mabiöör. Yen ka lööny yen. Ajɔk ënë ka dït, ku lɔ lëm, ku lɔ dääu. Ku lɔ nyɔk, ë nyɔk ënë ka lɔ dääu, ka lɔ lëm kɔ̈u. Yen ë cuɔn piny ënë ka yen röt ye bär wën. Yen kënë aye wo piɛth ayum. Na cï rɔt nyɔk në ye köölë, ku cï lɛ̈m na mon kääc, cï kɔc paan ë Juluk, ku cï wunden, ku cï gam, awo kääc cï mandɛn ë ruääi piɛth. Yen we cak muɔ̈th, we cak muɔ̈th, ba thuɔɔu de lɛ̈m na mon kääc, we cak muɔ̈th de rin ke Bɛ̈nydït. Yen acïn dït bä la thïn. Ɣɛn an cɔl Mary Acuɔl Gäŋ Bun, an nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈ŋ, Bun cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈ŋ, thiɛk ya thïn. An man Kuer Mabiöör Kuer Kuur. Yen ke tïdï kënë. Yen we cak muɔ̈th, we ya kɔc piɛth cï nyanda, cï we yen aŋɔ̈ŋ. Ku jɔl a wun aŋɔ̈ŋ, ku man aŋɔ̈ŋ, ku diäk ke kuanden kedhie, we cak muɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wo bï yök wɔ ba lɛ̈ɛ̈t aŋɔ̈ŋ, tiŋda buɔc thïn. Rin ke Bɛ̈nydït ama thok jɔ wet. An jɔ dhuk thöc. Në rin ke Bɛ̈nydït. Yen an bï Bɛ̈nydït tïŋ aba jɔ cɔɔl. Ɣɛn an raan kääc piny an Bɛ̈nydït. Në rin ke Bɛ̈nydït. An raan jam tën an cɔl Mary Adhiën Acuɔl. Ɛn ke muk tui. Wɔ col gam abiɛc. Wo bäny ke tui. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn abï nyïn kerou aba ke löm, ku acän abï jam arëët aba cuar ë wɛ̈t tök tënë, tök tënë ku aŋö thök. Raan ë cɔl Amol Kuer Kuur ë malin ke bɛɛr. Kë kɔ̈k ë cɔl Adun Araŋ Lawan ke bɛɛr. Yen ke dï dï kën. Raan ë cɔl Amol, ke wëi jur cɔl Ŋɔɔk, yen ka cï bɛ̈n cï Payuɔl aŋuc ku wac. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nyïïr kuɔ ke ke la piath arëët, ku ke ke piny cieŋ arëët, ku ka bï dɛ wut, yen ë nyan abï dɛ wut. Amin. Ëmɛn awën cï jäl, cï wïïk, ku yen cï tiŋde bɛ̈n ë ye köölë, abï kuatde ke bï cï liɛɛtde ba. Amin. Ku cuk ke bɛ̈i tɛ̈n ke wo ye tui, ku yeku kɔŋ, ku yeku thok ke piny ëbën, ke wo ye kɔc kuat ëbën agut cï wek. Abuk ke nyääŋ ba ëtën athiɛɛi, ku Nhialic abï we liec akuat. Agut kun cien wɔ bï nyuc nyɔɔt tënë tiŋ abï dït dɛ wat ke dhïc abï amɛn abï ke. Amin, amin, amin. Nya cuɔl. Ke ka rin kï ka. An bï kɔc tënë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Amï tiɛŋ muɔi ram mol yic amɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Wo bï bɛ yök ba ye këda kɔl ë cuɔl. Rin ke Bɛ̈nydït. Wo ka däŋ dhɔ̈ɔ̈n amï muth bï a ka cie yic. Kë dï bï luɛl ku wä. Aka thiɛɛn buk bɛ̈n wal piny. Athiɛɛi wek paanda, athɔ̈r ë dut thɔn, ee raan pajë, në luk muk. Abï yök nhial, thɔŋ ëmɛn ë kook. Ku cï tiŋ pajë da tɛɛm wek, ke cï la dɔm wek täni, cï raan ë pak tɛ̈n. Ku lok kook bɛ̈n, mɛn lual ke dut ku mɛn. Ë kööl en thɔ̈ŋ kë yen, cak bɛ̈n, ku acïn bɛ̈ɛ̈i dït bän den, an, kɔc bɛ̈n ayï rin, ku abɛ̈n, abɛ̈n. Ke muɔ̈th ënɔ kɔc rɛ̈ɛ̈r ëbɛ̈n. Kɔc ke muɔ̈th yak ke muɔ̈th. De Nhialic, dɔ̈ɔ̈r Nhialic ke week. Cï wën bɛ mat aköl, wek ruëŋda, wek acï ke leec, ku jiran kuan cï bɛ̈n ëbɛ̈n, acï ke leec aya, bɛ̈n cï ke bɛ̈n. Yɛn kac ënë, ke ban nyan kac. Acï jal ënë ke duel kac bɛ̈n. Nya kuɔl, nya ŋɔɔk, ke duel kac. Ke gawɛn, ke de kaman ku duel kac wan duel keek. Ke ku duel. Ke jore, ke piny kuɔl, ke wurac bɛ̈n. Yen ke malec. Yen tɛk. Ke mɛnh nyan kac, ye looi këde ëköölë, abï Nhialic bï ke thiɛɛi. Bï jal nhial, ku ka bï ŋö piɛth lɔ. Këde bï Nhialic bï thiɛɛi, ka bï guɔ piath. Raan pan, ë bä kuɛɛr abä. Kuɔk ë bä kuɛɛr. Ba ya tïŋ ruëëŋ kur kuɔt. Nhialic paan nhial en bä kaŋ dhok nɔm lɛc, ku wok määt ke wël në run ku pɛ̈i ku nïn pɛ̈i thok ëbɛ̈n. Lec Nhialic, man cuk madam, Nhialic abï guiir lahadi kööl ciëën. Paan nyandu ka cï ke muɔ̈ɔ̈th rin diäk dït ka ye gam, yani jiran. Ku wek jɔ̈ɔ̈l kua, wek acï kek lor ëbɛ̈n, ayï jiran kï, wek acï kek muɔ̈ɔ̈th rin Bɛ̈nydït. Nhialic paan nhial acï dhuɔ̈k nɔm lɛc, man cuk mat, ku abï salama. Raan kë cï bap tɔŋ, ke Nhialic ke liep yïn. Akëc bï abak awëër nyin ka cïk bɛ̈n bil bap. Aya ŋɔ̈ɔ̈th abï Nhialic bï luɔi tëmɔ bï salama. Aye nɛn abï kɔc bï rin Bɛ̈nydït lan zaman ke la ke jël. Ku yen abï rin kï bak ke gɛl. Yɛn ë jiran, yɛn ë mama Jacqueline Abur Nyɔk, yɛn ke miëth ke. Yɛn ë nyan Abiɛi, ku yɛn ë tiŋ Abiɛi. Yɛn abï kɔc rin diäk dït. Shukran lek. Bɛ̈n akɔlë. An bï dok piɔ̈ɔ̈th apɛi. Ani nyan Abiɛi, wala jam mäth kënë cɔl Pariɛn. Ine kënë ala. Mäth kënë cɔl Pariɛn. Man ka jɛn pan Pariɛn akɔlë. Ka jɛn mäth. Amen. Jam bï rɔ lɔ diɛɛr nïn de yic. Ba mäth ba pan cök. Yɛn abï rɔ lɔ dhiɛl, kuan ajël pan cɔl Kalbayei. Apiɛŋ wään akɔ̈u ku giëk rɔ run anhiäk. Ku ba pan nyandi, ku ba bɛ̈n tïŋ, këdäŋ cï a mäth. Apath apɛi ku ba be lɔ̈k la, cï tän cï wek guiir akɔ̈l an bï be lɔ̈k la. Yɛn ë nyan Deŋ Col, ë nya Mbongo. Kuɛn ë tiŋ Tuɔny. Luany Aguer Adɛ̈ɛ̈l. Acïn pandïn cï yök athiɔ̈k la nɔn ë niu. Në yɛn abï guiir rɔ pandï bïn ba piɔ̈u miɛt. Ai, ke yen apath. Wa cï ke dhuɔ̈k nïm lɛc, wa bï röt dɔk apial gɔp. Pan cɔl ŋö? Ke wa ŋö? Kakuma wan. Rin ke Bɛ̈nydït. Piɔ̈u rɔ yum apɛi, apɛi në raan man. Tɔŋ de këdäŋ nɔm man an, të piɔ̈u duk duk piɔ̈u duk guiir aja gɔm ɣöt. Ku acï ɣöt bï luɔ̈ŋ an, bï jam këde tuuc thɔn ya. Tau juɔ̈ɔ̈t. Man kɔc. Wëë bï raan cï nyuc ëbɛ̈n, cï ŋɛk dɔm ë cin, ke raan thiääk, ke ŋɛk dɔ̈ɔ̈r ë Bɛ̈nydït. Amin, amin, amin. An cï piɔ̈u rɔ yum ë gup. Pathɔ̈r de duut thɔn nyaŋ, ka cɔl pathɔ̈r de duut thɔn nyaŋ, ke duut en ë nyuɔ̈th thïn. Rin ke Bɛ̈nydït. Aka le ka cɔl pathɔ̈r, pathɔ̈r thiin dɛn, jaŋ ke yï ŋoot ke cïn pathɔ̈r. Cïn dhɔl ë cɔl baai. Rin ke Bɛ̈nydït. Ëlë ke wek yök. Ani ë man thiin ë kë cï piny jɔ cuɔl. Ë kɔc jam ke apɛi. Wek mïth ke America ëbɛ̈n wek ca ke mɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Padaŋ dït cï nyuc Jiëëŋ anɔm diäk ëbɛ̈n aca mɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Nhialic abï tɔ̈ ke kɔc ke. Ke jɔt ënɔɔn thiin, raan ke nyindɛn ë bɛ̈ɛ̈c en pɛ̈i. An ke bɛ̈ny de diäk ë Pariak. Ku kɔc cï dhïc ka la ŋɛn, ka la ŋɛn, jɛ cieŋ ë rɔŋ, ë kɔc cieŋ. Ake ja kuat. Nyindiɛn kääc an thïn ëtënë. Nyin ë kuut awa yïn duut ë thɔn nyaŋ. An ë kun wut. Ku cieŋ mɔc da jin kuec de. Rin ke Bɛ̈nydït. Ku bän bɛ dï lɔ. An ë kun da jin kuec, an ë kun man moc rin ke Bɛ̈nydït. A jin kuec in ca mɔ̈ɔ̈th mɔ̈u rin ke Bɛ̈nydït. Ku na cie thiëŋ de wën de kïn cam, këde mɔɔc acol guɔ ɣɔ̈k. Nɔn ë jiël yïn kï yan kɔn mɔ̈ɔ̈th thok ë duëër ke määth akɔl lan ɣɔ̈k ë cool nhiaar röt nhiëër rɛɛc ka tïŋ ku tɔ̈ töŋ la yen bol ajïth kööl ku cie thiëŋ de wën. Në këdäŋ adït, lakin ma lɛc ke thiëŋ de wën. Ë bɛ̈ny, dhuɔrɛŋ. Ɛn ë dhuɔrɛŋ. Dhuɔrɛŋ. Dhuɔrɛŋ, ŋarɛŋ giɛl, giɛl akua. Dudu thɔn. Nhialic abï tɔ̈ ke giɛl akua, yï giɛl cï thok. Amin. Bɛ̈nydït. Amin. Ë piny cäk lueel. Dɔ̈ŋ acï dhar ënɔɔk bɛ̈ɛ̈i cïn cï dek cala. Ë kë ye wot bɛ dhiëëth. Të kë ye wot bɛ dhiëëth en ke ke ku dhuur. Ne wo cuk juɔt dhiëëth man wɛ̈t dït dan man. Ë nïn thiëëc nɔ̈k ke cie thiëëc ë kuïn, Nhialic ke wek pam kï, pam pam. Wɛ̈t dak ke mai ke cath, ruël ke cath, na jɔ wär kɔ̈k wɛ̈t nɔn de ruöc col kuɔn ë ŋiɛc ke akɔɔr. Ku ke ŋoot ke col kuɔɔk ke kɛ̈ɛ̈c bä. Ë la kɔ̈k ë jɔ tɔ̈k, ë na lɔ kɔ̈k, ë ruöök kɔ̈k tɔ̈k. Ë na lɔ. Ë la thëëi lɔ. Acie bɛ ciët cïn cï cam ë na lɔ, wala ë pam kï. Ë cïn aduk ë dhaman. Wek ku jɔ tɔ̈k, ku jɔ kɔɔr ë na lɔ, ke kɔc ke bï la tɔ̈k. Wala ye piny kï cuɔl wek kian kuɔny ye. Yïn ë kënë, yïn acïn kueec. Yïn jɔ kɔc leec apɛi. Ka nïn leec, të kɛ̈ɛ̈c bï paan aruu nɔm, yïn ë paan riɛŋ leec apɛi. Yen ɣɔn ë nyɔm wën tek, acïn kööl cïn miɛt dït piɔ̈u. Ë ka ke lueel paanden paan aruu, ë kë le ke tök looi, ka kuc dhiën, ke dhiën aa nyɔŋ dït ciëkë, ë ka cie nyɔŋ da wet, ke nyɔŋ de kuël. Ke mɛnh wun kuël, ënë yök en, ënë nyɔŋ dït pamkï. Anyɔŋ ke nyɔŋ de kuël, ku ŋö ke wɛt ënë thöŋ piɔ̈u. Mïth ke kɔ̈k kuak, ku mïth ke mär kuak, ku mïth ke ŋa, ke mïth cï kuɔc riɛl, acï bol guiir path, acï piny dɔm ë dut. Ku acï mɛnh ke kuac bɛ lueel, wun aa gany, ë cï ŋuëë dɔm thok cï kërac, ne piny kï cuɔl duut, nɔŋ miɔɔc ɣok yïn ëman thiin. Yɛn acïn bɛ dït bɛ̈n ɣet, këdiën thɔn yïn ë wäär duut. Juany de Bol aye liu Kakuma. Acïn wël bï lɔ yï. Në cï juany de Bol liu Kakuma, ke yïn mɛnh de giɛl tɔ̈ tɛ̈n, an cie raan ye këdï mɔɔn. Tëdï dhɔl ke America. Tëdï dhɔl ke America ke dïït ë kek tɔ̈ nïïm, ee raan tiiŋ de thiaak, ku luk ke kek tɔ̈ nïïm, ku guiɛl ë päl nyanë, ku gɛm, akë gam, kë gam, kë dueer, ee dueer ënë moc gam. Cïn moc ye gam atum. Lek dhɔl ke America duut thɔn nyaŋ, acïn moc ye gam atum. Anɔn cien guɔ dït raan ë bak piny ku bï mɔɔny ni cän ya ana kac tëët. Tëdï dhɔl acïn mony ë thul ku bï ala tiŋ duɔn wan thiak acï dï. Pam kï kï tiŋ. Lɛ̈k mïth ruu lë ya. Dhɔl thii këdï. Wek bï gak wek man ke wek mɛn ë pïïr. Ba cïn raan ë dït kë cïn mɛnhde. Anyi piɔ̈u dï man ë duɔ̈p bak ë kënë. Man thiin tïŋ ënën. Kë thiin ënën abï jam dï thok. Pam kï ku guëëd atök. Tɛ̈t dhɔl ka America. Ka cïn mony ë thiëŋ de dee. Ku luel amɔɔny anï cä nhiaar. Ë nïn ca tëëd kënë. Ke ja tɛ̈den kueer raan ë kënë looi, en apën en dït. Ku ja ya tuɔ̈c wëu raan cï raan nyuɔ̈th kɔc cï nɔ̈k. Yen acï thok jam, ë thiëŋ yen ënë thɔn wek. Wek dhɔl ka America ku yïn duut, cuɔm ë thok dhɔl yï cuany je kɔc cï tɛ̈n en kï. An ke raan ë cɔl Josephine Athiëŋ ë Panyakɔ̈u. An ee nyan de Ruweŋ. Ku an ee tiŋ de Ruweŋ. Ku ëlë jɔ Ruweŋ yic bɛ rɔt tek, ke yɛn ee tiŋ de paan Aruu. Paan Riɛŋ. Anë jɔ paan Riɛŋ yic bɛ̈n atek, ɛn ë tiiŋ wun Agany. An ke raan cɔl Athiëŋ de Pɛ̈n Akɔ̈k. Agany Akɔ̈k. Dhïn cɔl dhïn yiël yï röt biäk dhïn ajic. Ku lë ja bɛ bɛ̈n, ɛn ë tiiŋ wun ë Bony Baar. Tiiŋ de Dääu Aŋiɛt. Ë Bony Baar wun dït ë bɛ wun dït. Ku wun kääc ɛn thïn, ku dhiën dït cï thiai. Ala jɔ tɔ̈ wun tiiŋ cïn de tiiŋ kë tiiŋ de dhiën ku ke tiiŋ de dhiën mat dhiën nɔm ëbɛ̈n. Në tiiŋ dït ë Pacuak aa kɔc kääc ɛn, në tiiŋ dït Pawɛny ë kööl kënë Ayuel wandït. Ënë thɛɛr tɛ̈n ë pathou diɛn tɔ̈ tɛ̈n ande ku thïn. Ake can en bï ɛn ke yï can ke ŋɔ̈ɔ̈k ke ke go ɣöt miɔk. Ande ku thïn, ande ku thïn tɛ̈n. Në wën cï tiiŋ de can tiiŋ de ŋɔ̈ɔ̈k guɔ ba acïn thïrik an cï dha tui guɔk ku. Ande ku thïn. Ayɛn ë mi jök. Ke ga yɛn ë läŋ de kï. Ke kë mïth akɛ̈ɛ̈kuɔ. Ayɛn de ku thïn tɛ̈n. Ku wën thiin cɔl Madɔɔk, raan cɔl Buk Tïŋ de Wuɔɔk, ë mäth ë Manyɔŋdït, pamkï. Në ka ca war ë kööl yïn duut yï ke thɔn nyaŋ, mɔɔny anë dhiap. Kuany jɔ kɔc kɛ̈ɛ̈r rin ke Bɛ̈nydït. Ni cɔl Nyan Jɔŋ, ni Mayïk da Jac, anë nyan wun Buk Adaŋ Ɣɔ̈th, ni cɔl Man Aya. Le le bɛ̈n number 2, an ke raan cɔl Man Kuany de Bïn, cɔl Nyääk de Bïn Kuëër. Ande tiŋ wun bï biöök Pacak, bï bil kuëë. An ja kɔc ke nyin kuaan kääc ɛn thïn. Nyan Nyɔk. Ke mɛn de nyan wɛcden mama. Yen e mïth kadan de gääc. Gääc de kï. Në Nyibol Giɛl. Enka, Nyibol Giɛl. Ku yen, ke mɛn raan dun cäny de gääc. Ake paan wɛc yen. Raan cɔl man ye liŋ cän yïn ca leek. Lɔ wään cï lɔ paan, ku lɔ ku yök ɛn, ka ye raan paan ë kääc. Wään cän en bɛ̈n alɛ̈k yïn, ka yök yïn dïc ɛn, ka nyan paan, nyan dïc kuɔɔk. Guɔ kï rac aya. Wään cï jɔ bɛ̈n akuany yïn, ku luɛl aa kɔc kï ke kɔc kï paan wɛc ye mama. Ënga ku ke cɔl ma raan amit apɛi. Ënga wäl an en piŋ, ee tiŋ de raan wën ye kuat ë gääc, kan yï mama bï piɔ̈u bɛ̈n miɛt pɛi. Amɛn ë tiŋ aguɛɛt ë nïn bï kam ë tiŋ, ë nïn wään cï ke la lɛ̈k. Ai tïŋ, kënë yɛn, ku ee wut kuɔɔk, ku jiɛn guɔ ŋic, an ee nyan kuurdun. An ke raan cɔl Aluɛl Nyɔŋ Ram Nyaŋ, ë duɔ̈k, adöŋ loc. Wut dït riɛl aye, wut dït Ebola. Ka yök, acïn të muɔɔny ëtɛ̈ɛ̈n. Kan piɔ̈u miɛt këde mama, ma raan adït apɛi. Apaan cɔl paan gääc, akuɔ, akorkï. Paan nyandiɛ, kadan gääc, gääc ë raan cï dhiëth kɔc liu. Ayɛn man an ee piɔ̈u buɔk ya. Kɔc ke ɛn ë tïc. Ënga. Ënga. Kënë wek kɔc kɔ̈k ka yök. Acïn ŋö ke nɔn wën ë raan ë lueel. Ago kueer bï yïn, ke bï nyuɔɔth. En ke ke tɔ̈. Ku wek aya kueer wut kuɔɔk dït däŋ wään. Ka kɛn dït ë ka nyan kuurdun. Pan cï bɛ thiaak wun däŋ, ka yök amit aya. Ënga, amit aya. Ënga, an ke raan cɔl man nyan jɔŋ ya kën cï wudï. Dik, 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 dik. Paan cä bɛ̈n thiëëk thïn. Ke raan bɛ̈n. Dik, dik. Man nya, ke nyan paan nya. Nyan paan aŋäth ayɔm ë ma. Wään thiëëk ke ka ŋɛk, ke yök kï ŋɛk. Wek kɔc kuat ë këthiin ë ŋɛk juak jam. Yen ka, yen raan cie guɔ tɛ̈m jɔk. Yen ka, raan cɔl Ayen Acuil, ke nyan kai. Ke ke thiak aŋäth ayɔm. A thiëŋ wään ku tɛk en, ku kïc bɛ̈n wɛ̈n kë ye kë paan ë kɔkɔk, paan ë gäi, ku mi ŋan cï tɔ̈u ŋut ɣok aa yäär. Kë ye paan nyandï, kë nyan paan nyandï. Kënë ke ke tɔ̈u. Yen Acïn raan ë nyande leec. Anyandït, ku ciɛk aguël, acä bï jɔ leec. Acä bï leec yɛn, ku ja dhiɛl ë nyandït aguël. Ka nyandït yic, pan cï bɛ bɛ̈n paan de thaidï yï moc. Ku wun ëmɛn aŋiɛc, wën ee wuɔɔr bï, ee kɔc ŋiɛc ke ke kedhie. Ayen ka yök, an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ku bï Nhialic leec, ku thiëëk abï tɔ̈u kë ye thiëŋ bï teem athɛɛr, rin ke Nhialic. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku ye path thuɔ̈ɔ̈udï. Ku jɔl a wundït da giɛl, ku jɔl a pan Aruu cï nyuc, wala Ruu Weŋ, ku Apadaŋ ëbɛ̈n, wek ca ke mɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Path thuɔ̈ɔ̈udï, path thuɔ̈ɔ̈udï Dhuɔrɛŋ. Wek ca ke mɔ̈ɔ̈th, wek ca ke loor, wek ca luɔi welcome të tääu. Lɛc aye këdun, në kë cäk cɔ̈tdï, ka juëk, ka cäk lɔ̈ɔ̈rdun nyääŋ piny, ke ye thiëëk ke tui, ku kënë ke thiëëk. Ku acä waan në miɛt ë piɔ̈u, ku mätkï yakɔ̈u, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï piɔ̈u la yum, wok paan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wɔ paan de Kueet Kɔ̈u, an cï piɔ̈u la yum wok week. Në kë cäk, këde Marööm cäk en gɛ̈i. Wek cï röt gɛ̈i ɛn, awek cän kum kɔ̈u në ye köölë. Ku në mɛcku wään kɔ̈u tɔ̈ të cït man tɔ̈u paan naan Ruu Weŋ ëtɛ̈ɛ̈n, ke ka la ye raan töŋ në paan de Kueet, raan tök. Ke yen acɔlku. Ku man tɔ̈u piny de Kakuma ye kɔc kum gɔ̈th. Ɣɛn acuk bɛ̈n rɔ̈m rou, ku ɣɛn acäk kɔ̈ndï, ɣɛn acäk en bɛ̈n tïŋ, ku ɣɛn acäk bɛ̈n ë yɛn kɔ̈u këdï Marööm ë ye köölë, ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rinkï, an ë man nyɔŋ de Dääu de Thɔn. Ku Amon Ajïth, ë tiiŋ mɔcdï. Athiak wään pɛ̈i ku bä ë köölë. Wo ke diäär mɔc jɔk yen. Aköölë. Wo ke diäär de baai jɔk yen, akënë ke këdï. Ke wëndï kën. Anyin kääc ɛn ënë. Aca jɔ gam tiiŋ de wëndï. Ku nyin jan kɔc ke këdäŋ arath path, ku ayɔ̈k acï thöl ë guiëër, en man nya maat ë luɛɛth. Ake nyuɔth anɔt në kɔc nïïm. Kë ye Dhuɔrɛŋ. Acïn këdït buk kueen, ku jɔ bɛ jam. Ku yïn kë ye raan cɔl Martha Amon Ajïth. Piny acï cuɔl, ku wok tɔ̈u luɔi de raan cɔl Lɛ̈mic. Wok cï loor ë wunda Aguet, cɔl Koloŋ, ë Kuɔl Luɔk Mɔ̈i. Acï wok loor, wok cï bɛ̈n bei. Wok cï nyuɔ̈ɔ̈c. Acïn diu. Thiëëk atɔ̈u. Anɔŋ ciɛk de këdɛn cï kueen ku bäk a piŋ ë kamera nyin. Ke tɛ̈n ë baai ka, yɛn an këc thut. Ku thiëëk atɔ̈ wudiic, ke luel acam raan, ke rɛɛc de wunden, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku ye path thuɔɔu de wëndï, an ke kënë. Thiëëk abï döŋ ke wook, ayɛn an bï lɔ̈k bɛ̈n. Ku bï bɛ këda abuk lɔ̈k thöl thok. Kë cän ɣöt jɔt ënɔɔnë, an cï jam ë nyin ë Kuɔk, an ë jam ë këdï. Nyin ë Kuɔk acä gäm man acut abï lɔ̈k mat yic. En ke tiiŋ töŋ de Kuɔk tɔ̈u ë wook nïïm, ku yɛn an cï tɔ̈c ë këdï kɔ̈u. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Tiiŋ thiin wën jam ënë, cɔl man nya ma Akou. Anɔŋ de kë wën bï jɔ rɔɔth, ka ja bɛ rɔ̈th en. Ku piny acï cuɔl, aka cïn dït bä lɔ. Ku aŋääth, wek ca ke leec kueer ye wunda Jop, wek ca ke leec kueer ye panɛ̈ɛ̈tden ë monydï. Yɛn, panɛ̈ɛ̈tden ë monydï ka ke kuɔɔt. Ku ë rin ke wun Nyɔk, nyan thiin cɔl nyan de Wuɔt ë Dhiëëu, an de nɔm weŋ yen. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ya jɔk, kekë man wuɔ, man dääu kekë man wuɔ, ee ke mïth cï tik aŋɛk ade nɔm weŋ. Ayɛn ëmën alë miäk la bei ande nɔm weŋ an bï ɣɔl ë mɔu. Kuan cï këde lɛ̈mdï acä päl. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Manë, ëkööl cït manë ku jiël kɔc kek la bei lë miäk, dääu ade nɔm nyinde. Anɔŋ jiël ku kool athiëk, ke yɛn ke dääu anyuc, cuëc në lua. Ku cuk wo tek kɛn anyuc paande. De wuɔɔt ë dhiëëu ke ye paan Atuït ku ke ye Ajɔk. Ee kënë ke ke tɔ̈u. Akë guiëër en ë thaar ke tëde raan ben kuc. Ayan nyin diät tɔ̈ ɣööt ëtɛ̈ɛ̈n. Ku nyin diät tɔ̈ luaak. Akë nyin de cin cuëc acä päl, ku ja kɔ̈p ke ya lɔ nyin de. Ee kënë ka, ku ee ye kɔc kï. Ke nɔn wën thɛɛr bï raan ë kuc en, bï en ŋic, ku yen, ku ye kɔc kë kuɔt bä ŋic. Ënde tääu ɣɔn thïn, an ë bɔ̈ ka kuath ɣɔ̈kkï, ku ɛn de nɔm nyin ëtɛ̈ɛ̈n, ku ee kënë abuk anyɔk ë jöt en ë weŋ, ku duökku nɔm pa wɛɛny rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wok ke paan nyan ë Lual, wok ke paan Nyibël. Wok gokï duut dhuɔrɛŋ, ee mäth monydï. Wok bï jɔ nyuc ëlë miäk paanda. Kɔc jɔn bɔ̈ yɛn ëbɛ̈n, ee pa thuɔ̈udï, ee pa nɛɛda ëbɛ̈n. Wok bï nyuc ëlë miäk paandï. Wok bä londa, abuk jɔ looi ëlë miäk yom aläät. Anɔŋ wo cak bɛ nin ënë, wok bï jɔ nin ke looi thiëŋda. Ku ëlë miäk pɛ̈ɛ̈cku, ku cï Nhialic wok jɔt kɔ̈th, ku jɔ rëŋ kɔc yiic ë pial, ku wok bï röör dak ciëën, ku wok bï la nyuc acïn raan bï jäl. Ee kënë ka, yen ke wiëc bä caal, ku kɔc ke pa thuɔ̈udï abïk döŋ ë pial, ku wok bï jäl ë pial, ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Angelina Tim në Mac Luaak, an agam Yecu Kërtho ke ye dulɔ̈ŋdï, an ee nyan wun Adöŋ Lɔc. Ayin ŋath ku yïn ba bɛ wään kuɛny, an kɔɔr athiɛɛi Bɛ̈ny, ku tɔ̈ de piɔ̈ɔ̈th ye wään. Raan ëbɛ̈n bï lɔ̈ŋ ajɔ bɛ̈n thiöök, ee Mary. An nyan miɛt ke ya buk pasa, ya ke miɛt, na bï lɔ̈ŋ kënë ben jɔ thiöök. Jɔ bɛ̈n kɔc, ye këthiin ë math, go lɔ̈ŋ thiöök, abun welcome. Thaakë. Amen. Kaman, pan nyanda. Kɔc kedhie, kɔc cï bɛ̈n, jɔl a ruɛ̈i bɛ̈n. Wek cä ke lor rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Yen ke kɔc pan nyanda, ke cï röt lëu, kë bɛ̈n ke cï röt jiëk, ke ya bun cak bä, cak bä ke. Yen kënë tuk ke le ye biäk. Yen cak ke lor. Can yen ke piɛth ën thɛɛr. Ke kɔc ke paan yï nya. Biäk go luɔr bei. Wek bɛ̈n thɔu cɔk röt piny piɛth abundun, ku lak tueŋ luɔi. Ee kënë aya kuk le ye biäk, can ke cak lëu kën. Akënë acok leec. Yen ka yök cïn ke gup abɛ̈n lueel. Thɔu buk lɔ̈k. Ku piɛth ayum apɛi, ku piɛth miɛt. Yen acï bun kën kuɔny ŋuan acï lueel. Ku le yak piɛth ayum. Ku le ke bɛ nyɔk yak piɔ̈ɔ̈th miɛt. Kɛn rin pïïr. Ale yak piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku yak piɔ̈ɔ̈th liɛɛr. Ku yak riëëu bɛ̈n yak tɔ̈ ye Nhialic ŋic ke cɔl lɔ̈ŋ. Kɛn rin pïïr. Në ye kööl ku cï kɔc pan ayï rac pïïr. Ku ye kɔc kuɔ. Ku cï paan adun thɔn nyam cï bɛ̈n pan ayï rac pïïr. Ke ka yök lɔ̈ŋ acï tiɛm. Rin ku ŋun ku wak jɔŋ. Acan dun thɔn nyam. Yen awïc paan bï kɔ̈ɔ̈c. Cï rɔt lëk ka? Akɔɔr mɛnhde bï kɔ̈ɔ̈c. Kën ke tɛ̈n paan ayï rac pïïr aya. Paande kɔɔr ya bï ɣɛɛ bï bɛ̈n. Bï riau. Ke kedhie acï röt mat, ku acï Nhialic acï ke piŋ, ku acï ke maat. Ye raan mɛ̈ɛ̈r ke, ke Nhialic paan nhial ke mɛ̈ɛ̈r ke. Kɛ̈c ke cï rɔt gɔl ëköölë, kɛ̈c ke ke bɔ̈ thɛɛr wën. Kuat, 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 ago cie kööl. Rin ke Bɛ̈nydït. Yen ka yök na cuk piɔ̈ɔ̈th miɛt, ka piɔ̈ɔ̈th ayum man cï dhil lɔ, ku piɔ̈ɔ̈th ayum rin ke Bɛ̈ny. Kë cï looi në yɛn, ayan ë leec ku bɛ yï lɔ. Thiäŋ ɛn ŋïny nɔŋ adöt, wëlku deet yic. Ku pïïr ë gäi yïn Bɛ̈ny. Paan dun thɔn nyaŋ ayï pïïr acï gäi Bɛ̈ny. Nhialic, kën ke cɔk paan ayï rac pïïr, pïïr acï gäi. Nhialic man ayï rac pïïr man. Yen ke raan Nhialic, ka ŋic löŋ ke Nhialic. Lakin man ye tɔ̈ kanitha kɔc, kanitha, ka kɔc Nhialic kɔc. Rin ke wun kɔc jɔŋ. Lɛ̈ŋku. Të raan ku ya rin kan cɔl Mɛr Nyan, Nyan Mɛr. Lɔ̈ŋku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic nɔŋ riɛl ëbɛ̈n wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Aye lɛc ku nuɔm Bɛ̈nydït ka bï kɔn amïn Nhialic në kac de piɔ̈u. De kë cï rɔt maan nïm në ye man athɛɛr Nhialic në kac de piɔ̈u Bɛ̈nydït. Acï piɔ̈ɔ̈th ayum Nhialic në paan nhial, yïn cuk lec Nhialic da thiɛɛi. De ke nïn tök yïn Yakob ram Bɛ̈nydït. Yïn ka ye yïk yïn Bɛ̈nydït. Yïn ka ye baai man nam Nhialic në paan nhial. Në ye kööl ku cuk puɔ̈c kɔc paan nyan awun wun Bɛ̈nydït. Ke ye mɛ̈th cïn mɛnhdu mɛnhde maat. Kekë paan du thɔn nyaŋ Nhialic në kac de piɔ̈u. Yïn cuk lec ye wala yïn Nhialic në kac de piɔ̈u. Yïn cï jam Nhialic në paan nhial ku lueel akëtë piny nɔm. Ku thiäŋkë piny nɔm Nhialic në paan nhial. Në ye kööl awala cï kɔk lɔ piɔ̈ɔ̈th yum, Nhialic da thiɛɛi. Në kë yïn Bɛ̈nydït ka ye com, yïn Nhialic në kac de piɔ̈u. Acïn raan ye com lëu të cïn yïn Nhialic në paan nhial ku piny. Në ye kööl Yakob ram Bɛ̈nydït, ɣɔn dït piɔ̈ɔ̈th kɔk lɔ piɔ̈ɔ̈th yum Nhialic në paan nhial. Na thiɛɛiduɔn kuɔ̈t Bɛ̈nydït, athiɛɛiduɔn cie dak. Nhialic në paan nhial. Yïn ka cɔl ku yïn Nhialic në paan nhial piny Yakob ram Bɛ̈nydït. Go yen athiɛɛi yïn Bɛ̈nydït, baai tën Nhialic në paan nhial. Cuk cï paan nyan awundu Yakob ram Bɛ̈nydït yen ka yic, cɔk ke cuk athiɛɛi, yïn Nhialic në paan nhial ku piny. De nyan thiin yïn Bɛ̈nydït, kekë paan du thɔn nyaŋ bïn man cï ke ruk Nhialic në paan nhial, bïk ya mat baai tënë. Ë cuk cɔl Nhialic nuɔm Bɛ̈nydït, ke käŋ ke diɛn Nhialic në paan nhial. Ke cuk dääk ku cuk cuɔm Nhialic në paan nhial ku piny. Cuk thiëc yen, Nhialic ka piɔ̈u. Cuk ku dɔɔr Nhialic Bɛ̈nydït, man cɔk mat baai tënë Yakob ram Bɛ̈nydït. Ku në pɔ̈k raan Nhialic në kac de piɔ̈u. Awur kɔn man ke cï bɛ̈n Bɛ̈nydït, dɔk den bï Yakob ram Bɛ̈nydït, ka ke ŋäär piny na thiëëcdu, bï Nhialic në kac de piɔ̈u. Jɔl awur kɔn Bɛ̈nydït man bï döŋ baai tënë Yakob ram Bɛ̈nydït, bï ke döŋ na thiëëcdu, bï Nhialic në paan nhial ku piny. Ë cuk cɔl Nhialic nuɔm Bɛ̈nydït, bän we yïk thiäŋ we nuɔm dhɔn nhial, bï Yakob ram Bɛ̈nydït. Ë miɛt piɔ̈u de ye kööl Bɛ̈nydït, bï Këde ke muk kɔ̈u ye Yakoba raan, ku cuk gɔl man ke ku cuk cɔɔr ku cuk nhom nyan de bɛ̈n. Man ba wën ye kaam thïn Yakoba raan mandït. Ku cï gɛm ba thïn Yakoba raan mandït. Thëëi kek nɛn de pan nhial. Thëëi cïn ke looi kek mandït. Ku thëëi kek bï ke thïn mandït. Ku thëëi kek nɛn de pan nhial. Ku ka bï ke looi mandït. Ku ke liam de ku yïn buk leni ku. Piath ku la jön kac de Bɛ̈ndu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Nhialic cɔk waril. Nhialic cɔk waril. Ku thiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Nhiëër Nhialic, ku man de Jɔŋdït, abï ya rɛ̈k röt ke. Amen.